ai ki he hoʻatā ni, ʻoku ou kole ke u hūfanga muʻa he ngaahi fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa ngāueʻaki atu pea mei heni kae ʻatā muʻa e faingamālie he hoʻatā ni ke fakahoko atu ʻa e polokalama angamaheni ko ē ʻoku ma faʻa fakahoko atu maʻu pē pea mo Palōfesa ʻInoke Huʻakau, ko e talanoa ako pea mo politikale. Pea ʻi he hoʻatā ni ʻoku fiefia ʻaupito ko e ʻuhinga ko e faingamālie ko eni ʻoku faingamālie ai e Palōfesa ke lava ke fakahoko ai ha talatalanoa ki he ngaahi tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e ako, hono fakafekauʻaki mo e ngaahi tuʻunga fakapolitikale ko ia ʻoku ʻi ai ʻa Tonga. Pea ʻoku fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu ʻa e polokalama ni ki ʻapi na, mou kātaki ʻo share atu pē ʻetau polokalama ke aʻu atu ki ha faʻahinga taha pē ʻoku ʻaonga ki ai ʻa e ngaahi polokalama ko eni ʻoku tuku taimi ʻa e kau palōfesa pea mo kinautolu ko ia ʻoku nau faʻa lava mai ki he studio ke fakahoko atu ʻa e polokalama ko eni. Talitali lelei kimoutolu kotoa pē, kāinga Tonga, ki he ope ʻoku ke fanongo mai ki he polokalama ko eni, pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku ʻatā pē ke ke fakahoko mai haʻo fehuʻi lolotonga e taimi ko ia ʻoku lele ai e polokalama, ko e ʻuhinga ke lava ʻo fakahoko mo lava fai ha talanoa ki ai. ʻOku ou tui ʻoku ʻene tuʻu he taimi ni, ʻoku ʻosi mahino pē foki kiate kimoutolu, ʻoku lahi e ngaahi polokalama kehekehe ʻoku lava ke ʻoatu pē mei heni, fakamālōʻia kinautolu e kau sponsors ʻoku nau tokoni mai ki hono fakahoko e ngaahi polokalama ko eni ʻi he ngaahi uike kotoa pē. Pea ʻi heʻene pehē ʻoku tauʻatāina e ngaahi polokalama kotoa pē pea mei he fale ni ke fakahoko atu ʻa e anga ʻenau vakai fakafoʻituitui ki he ngaahi ʻīsiu ko eni ʻoku fai hono talanoaʻi. ʻO tatau ai pē pe ʻoku ke saiʻia ai, pe ʻoku ʻikai ke ke tui tatau mo ia, ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke ʻoatu e ngaahi vakai ko eni mo e ngaahi polokalama ko eni ke fakahoko haʻatau vakai ki ai. ʻI he ʻaho ni ʻoku ou fiefia ke talitali lelei koe, Palōfesa ʻInoke Huʻakau, ʻoku ou ʻilo pē naʻe ʻikai ke lava haʻata polokalama ʻi he uike kuo ʻosi, lahi e ngaahi fatongia ke fua, ka ʻi he hoʻatā ni, ʻoku ke fakafaingamālieʻi ho taimi ke fai ha talanoa, pea mālō ʻetau maʻu he hoʻatā ni, ʻofa pē ʻoku lelei e meʻa kotoa pē, pea mei he ʻUnivēsiti ʻo Loʻau, pea pehē foki ki he fāmili pea mei ʻAositelēlia na. Mālō ʻaupito Piveni. Sylvester. Ko ia. Fai fatongia mei hena mo e tokangaʻi ʻetau ngāue he meʻa lahi. Neongo pē ʻoku ta kiʻi fetōʻaki he ngaahi uike ko ē ka ko e tau sio foki ko ʻeta polokalama pau he uike ua kotoa pē. Ko ia, ko ia. Ka ʻi he lolotonga ko ia, ʻoku ʻikai ke tuku ha ivi he tau sioʻi e ngaahi meʻa ʻoku hoko ko ē ʻi Tonga. Ko ia. Ka ʻoku ou fie fakafelāveʻi heni ʻa e ako mo e tukuʻau mai ko ē ʻa e meʻa ko ē naʻe hoko ʻi Tonga lalahi pē. Ē? Ko ia. ʻOku ʻi ai pē hono fakaikiiki ʻo hangē ko eni ko ʻetau ʻuluaki lao foki naʻa tau ʻomai he 1839. Ko ia. Ē? Ko e Vavaʻu Kouti. 1839 naʻa tau kiʻi fakaʻali mai ai e fakakaukau ko ē ke tauʻatāina muʻa e tangata, ē? ʻO fakatatau ki he tui fakalotu ko ē ʻa Tupou ʻUluaki. Mo e ngaahi meʻa ko ē. Toe ʻomai leva ʻa e lao ia ʻe taha ʻi he 1850. Ko ia. Ko e lao ia ko ia, ko e meʻa ʻe ua naʻa ne fakasisi mai. Ko e tauʻatāina ko ē ʻa e tangata mo ko e meʻa ʻe ua, tokanga ki ai, ʻoku ʻikai ko e tauʻatāina. Ka ko e haʻu ʻo fakapapauʻi fakalao ko Tupou ʻUluaki ko e taki taʻeueʻia ia ʻo Tonga. Ko ia. Ē? Ko e meʻa ia naʻa nau ʻuluaki. Pea ʻoku mahuʻinga tatau e foʻi lao ia ko eni hono ʻomai. Ko e ʻuluaki ʻasi eni e tapuʻi ko ē ʻoua toe fakatau ha kelekele. Ko ia. Ē? Ko e fonua. Ko e maʻu ia ko eni, ko e puipuituʻa ia ʻo e lao ko eni hono kamata ke fakahū mai ke tau ngāue fakalao. Ko e ngaahi fonua kātoa hotau kaungāʻapi. Ko ia. Aʻu ki Hauaiʻi, ē? Ko ia. Mo ha toe fonua pē. Ko e mole lahi honau kelekele he kuo haʻu e kau pālangi ʻo fakapisinisi. Pea ko e mole e kelekele ia ko e lahi moʻua. Ko ia. Ē? Ko ia. Nau fakamoʻua nautolu he kau pālangi. ko e konā, kava mālohi, ko e meʻa tatau hoko ʻi Nuʻusila, ē? Ko ia. Aʻu mai ki Haʻamoa, ko e ngaahi ʻēlia ko ia. Pea ʻoku ʻuaki leva e fakakaukau ko ē ʻa Tupou ʻUluaki. Taʻofi tuʻa Tonga ʻo ʻoua naʻa fakatau e kelekele. Ē? Ko ia. Pea ʻoku ʻi ai e kāinga ia ʻo e foʻi lao ko ia. Mo e fekau ko ē ke tapu ke fakaʻilo ʻa ʻEne ʻAfio. Ko ia. Ē? Ko ia. ʻOku ʻikai ko ha lao ia naʻe ʻai ke, ko e pehē ko e pule fakaleveleva. ʻIkai. Ko e lao ia, ko e konga ia e lao ko hono maluʻi e kelekele fonua. He neongo e hā hoʻo fakavalevale fai ʻaki ho kelekele. Pea ke hopo mo ua mo. He ʻikai ke ʻi ai ha totonu ʻi ha taha ke toʻo koe ko hono ʻuhinga ʻoku ke moʻua ki ai. Ke toʻo kelekele. Ko ia, ē? Ko ia. Ko e ʻuhinga ʻoku ke moʻua. Pea ʻoku ʻalu leva e kelekele ia ʻo nofo he tuʻi. ʻIo. Ka aʻu atu mo fakafekikiʻi mo ki he tuʻi. ʻOku ʻikai ko e kelekele ia ʻoʻou, ko e kelekele ia e tuʻi. Pea ko e hā leva e meʻa ʻoku hoko, tapu ke fakaʻilo ia. Ē? Ko ia. Mahino. Pea ko e konga ia ʻo e ngaahi fokotuʻutuʻu, ko e lao, ko e ʻuhinga, ko e ʻafioʻi he tuʻi e meʻa ʻoku hoko takai he ngaahi fonua. Ē? Ko ia. Hū mai leva e tauʻatāina ia he 1862. Ko e lao ko ia ko e tauʻatāina ke ke ako. Ē? Ko ia. Mo ke lotu. Ko hono tefito ia. Ko e ʻosi ko ē ʻomai e foʻi tauʻatāina ko ia, pea fokotuʻu leva Toloa he 1865. ʻO ako e kakai Tonga kotoa pē. Ē? Ko ia. Tauʻatāina Tonga kotoa pē ke hū ki Toloa ʻo ako ai. ʻI he 1865. Ko ia. Ko ʻene mahuʻinga fakaako ko e toki ʻosi ia mahalo e fokotuʻu ʻe Molitoni ʻa e Kolisi Niu ʻi Katoni heni he 1862 mahalo pea ofi ki ai. ʻOsi pē mei mahalo taʻu ʻe fā pe nima kuo tuʻutuʻuni ke fokotuʻu ʻa Toloa. Ē? Ko ia. Ka ʻi he afa ʻo e silapa tatau. Ē? Naʻe fokotuʻu ʻaki. Pea tau ʻosi ʻilo pē tautolu, ē Sylvester, ʻikai ke ta toe hela he lau lea ki he ngāue e tangata ko eni. Ko ia. ʻOku mahino pē ia, mo e anga ʻene fakanāunau e fonua ki he ako, ʻi he tohi mo e hā fua. Ē? Ko ia. Lolotonga ko ia, kuo kamata ke laulaunoa e kau misinale ia. Ē? Ko ia. ʻOku nau ʻalu pē nautolu he afa ʻi māmani naʻe hoko pē, ko e fakalotuʻi pē mo hokohoko atu pē pea nau pule nautolu ʻi he fonua. Ko ia. Fepaki lahi ia mo e tuʻunga Tupou ʻUluaki. Mo e houʻeiki e fonua. Ē? Ko ia. He ko e kaveinga tefito ʻa Tupou ʻUluaki ke tauʻatāina e Tonga mei ha meʻa ʻi māmani. Pea ne ʻilo leva kuo ʻasi mai e afa ko eni ko e siasi ʻe taha ʻoku fakaongoongo ki muli. Ko ia. Siasi ʻe taha ʻoku fakaongoongo ʻi he Tuʻi Tapu. Ko ia. Ē? Naʻe fepaki e ʻulungaanga ko ē mo e tauʻatāina ko ē naʻe ʻamanaki ki ai ʻa Tonga. Ko ia. Ko e kamata ia hono fokotuʻu ko ē ʻo ʻAtele mo e ʻū siasi kehe. Tonga Tauʻatāina, Tonga Houʻeiki. Ē? Siasi Houʻeiki, Tonga Tauʻatāina, Siasi Kakai, ē? Ko ia. Ko hono ʻuhinga, he ʻikai foki toe lava he kuo ʻosi ʻomai foki ʻa e konisitūtone he 1875. Ko ia. Ē? Kuo ʻosi konisitūtone, pea ko e tauʻatāina e tangata ke lotu, pea ka fili e tangata ke lotu hē, lotu hē. Ko ia. Ka ko e laumālie ʻū lotu ko eni, he ʻikai mavahe ia mei he tauʻatāina e Tonga. Ē? Ko ia. Ko e ʻuhinga ia e fokotuʻu e siasi, ʻuhinga ia hono fokotuʻu ʻo ʻAtele. Ē? ʻI he taimi ko ia. Ka ko e meʻa ʻoku tau ʻilo lau lea tautolu lahi kia Molitoni. Ko ia. Ka ko e meʻa ʻoku ou kei kiʻi tālaʻa ai. ʻoku ʻikai ke hanga ʻe ʻAtele ʻo ʻave ʻa e langilangi ʻo e tangata ko ē naʻa ne fokotuʻu ʻa ʻAtele ki he tuʻunga ʻoku totonu ke ʻi ai. ʻO fakatatau ki he ngāue ʻa Molitoni. Ko ia. Ē? Ko e tangata ko eni ē, Sylvester, ko e ʻoatu mei ʻAositelēlia ni pea ko e professor eni he linguistic. Ko ia. Ko e tangata eni naʻa ne fokotuʻu ʻa ʻAtele. Ē? Pea ko e tangata ko eni ko ʻene ngāue naʻe fuoloa ʻi Tonga. Naʻe ʻomai pea toe ʻafu foki atu. Ka ko e ngāue eni he malumalu ko Tupou ʻUluaki mo ʻene tefitoʻi tuʻi. Ē? Ko ia. ʻO fokotuʻu e ako. Pea ko ʻeku maʻu ki ai ko e ʻuluaki tikisinale ko e fakatonga, ko e faʻu e tangata ko eni. Fakatonga fakamālanga. Ko ia. Pea ne fakahū atu ki he puleʻanga ke pulusi ko Peika ʻoku lolotonga palēmia mahalo. ʻOku ʻikai ke pulusi he puleʻanga kae hū mai ki he tikisinale ʻa Peika. Ē? Ko ia. Ko e faʻahinga ʻuhinga fakapolitikale pē he taimi ko ia. Ka ʻoku ou ʻiloʻi ko e ongo tikisinale ko eni ʻoku tauhi ʻi ʻAositelēlia ni. He ʻeku fakaʻeke ʻa e meʻa ko eni ʻoku pehē ʻoku he Mitchell Library. Ē? Ko ia. Teʻeki ke maʻu ha faingamālie, ka ʻoku ou kole ke mau tamaiki fakatotolo hangē ko Professor ʻOkusi Māhina mo meʻa ke, ka nau faingamālie muʻa pea nau feinga ke nau sio he ongo tikisinale ko eni. Ē? Ko ia. Pea ko e tohi ʻa e siana ko eni ʻoku ui ko e Tamai ʻo Tonga. ʻOku ne fakamatalaʻi lelei ʻa e meʻa naʻe hoko ʻi he taimi ko ia. Mo e anga hono fokotuʻu ʻa ʻAtele. Ē? Ko ia. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku ou hohaʻa ki ai ko e tangata eni, ko e tangata eni, ko e tangata noaʻia, ko e tangata eni, ko e tangata poto ʻaupito. Pea ko e angeange ngāue ʻa Molitoni ko ē he ngāue ʻa e tangata ko eni hono fokotuʻu ʻa e Kolisi Tonga. Ē? Ko ia. Ka ko e meʻa naʻe hoko ē Sylvester ki he ako. Ē? Tau pehē ko Tolo. Kuo ongoʻi he kau fai misinale ia mo e lotu ʻa e fuʻu hohaʻa e kakai Tonga mo ʻenau tokanga ki he meʻa ko e ako. Ko ia. Hangē ko ē ʻoku nau laukau ʻaki pea te nau lava lau tohi fakapālangi, fakatonga, ē? Ko ia. Kapau te nau lava tohi, kuo ʻalu e ʻatamai ako ia ki he kakai. Fakataha mo e polokalama ʻa Molitoni, ongoʻi he siasi ia ʻoku fuʻu vave. Ē? Ko ia. ʻOku fuʻu vave ako ʻi Tonga. Pea fai leva tuʻutuʻuni ke holoki. Ē? ʻOku ʻikai ke u maʻu mai fakamatala fakaikiiki ki he tuʻutuʻuni ko eni. Holoki. Ke tau ako pē ki he meʻa ʻe fiemaʻu ʻe he puleʻanga. Ko ia. Ē? Pea ko e fokotuʻu ʻa ʻAtele kuo tō ʻa e ako ē ki he tuʻunga ko ia. Pea toe ʻalu atu pē mo e Kolisi Tonga ʻalu he meʻa ko ia. Ē? Ko ia. Pea ʻoku tau ʻilo pē ʻoku lahi e lau lea ki ai. Ko e meʻa ko ē ʻoku kiʻi fakaloloma ē Sylvester, naʻe tala mai ko e konga lahi ngāue ʻa Molitoni naʻe tutu. Fakaʻauha. Ē? Ko ia. Naʻa ku tupu hake au homau ʻapi, ʻoku ʻi ai e fuʻu kōpate tohi ai ʻa e pālangi. Ē? Naʻa ne meʻaʻofa ange ki heʻeku kui. Ka ʻoku ʻikai ke mahuʻinga foki e kui ia ki he taimi ko ia he ako. Ē? Ko ia. Ka u haʻu ʻo nofo lau e tohi fakatonga. Ē? Ia. Ko e talanoa ko ē ʻa Sousa mahalo ʻi he literature Pilitānia. Liliu fakatonga kātoa talanoa ka Kalisitiane nau lau au ai. Ko ia. Ē? Ko ia. Ka naʻa ku fuʻu kei siʻi pea ko e meʻa ko ē naʻe hoko ko e lau pē he tohi ʻo fiu ko e fuʻu kōpate ko eni ʻoku fonu ē Sylvester. Ko ia. He tohi fakatonga. Fakatonga. Ka ko e meʻa ʻoku fai ko e peesi ko ē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa, ha kamata e tohi, ka haʻu ʻo tā fakatātā ai. Ko ia. Ē? Pea te toki tupu ʻa kita ako, pea te ʻilo hono mahuʻinga ka ko e koloa ʻoku mole ka ʻofa pē ʻoku ʻi ai ha feituʻu ʻoku tauhi ai e ngaahi tohi ko eni. Kehe mei he Tohi Tapu ʻoku tau masivesiva ʻaupito he ngaahi meʻa fakatonga lelei. Ē? Ko ia. e ngaahi meʻa fakamāmani lahi naʻe ʻosi ngāue ki ai ʻa Molitoni ʻo liliu. ʻI he taimi ko ē, ka tau loto pē tautolu ke toe ʻomai he ʻoku tau masivesiva ʻaupito ʻi he nāunau lautohi lelei. Ē? Ko ia. ʻI he lea faka-Tonga. Ka ko e nunuʻa ia ʻo ʻetau ngāue ko ē, ʻe lele mai e ngāue ki he ako hotau fonua, ʻoku tau toki kamakamata ke tau kake hake mei ai he ngaahi kuonga mai ko eni kimui, senituli 19, 20, ē? Ko ia. Ke tau kake mai ʻo fakaake hake. Ka ko ʻetau talanoa pē tautolu ki he moʻoni ʻo e meʻa naʻe hoko ʻi hotau fonua fekau. Ka ko e tauʻatāina ena ʻe te kau e tauʻatāina ke ke ako, mo e tauʻatāina ke ke lotu hono fakavaʻe. Ē? Ko ia. ʻOmai ia ko e lao. Pea ʻosi ko ia, pea toki ʻilo leva ia ko e hā e fakakaukau, tā ko e lao, totonu ke nofo he malumalu e meʻa ko e konisitūtone. Ē? Ko ia. Ko e ʻuhinga lahi ʻa e ngāue ia ko eni Sylvester. Ko e natula ia ʻo e meʻa ko e puleʻanga tauʻatāina ʻi māmani. Ē? Pea ʻoku tau taʻimālie kitautolu he naʻe lākoifie ʻa e tuʻi ke fakahoko e ʻū meʻa ko eni, ke hoko ʻa Tonga ko e puleʻanga tauʻatāina. ʻOku ʻikai ke feʻunga lao ia. Naʻe ʻafioʻi he tuʻi ʻoku ʻikai ke feʻunga lao. Ko e meʻa naʻe hū mai e ʻū lao ia he 1850, 62 mo e meʻa. Kae hū mai e konisitūtone he 1875. Ko ia. Ē? Ko ia. Ko hono fakamaʻu ia e vaʻe ʻo Tonga ko e puleʻanga tauʻatāina. Naʻe fai he konisitūtone. Kae ʻomai ia ko e kuo ʻosi tauʻatāina ʻene ako ʻana mo ʻene lotu. Ke lele ʻaki e foʻi fuka ko ia. Ē? Ko ia. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau ʻilo ki ai. He ʻoku tau olioli pē tautolu he naʻe ʻuluaki fakatauʻatāina ʻetau ako. Ē? Fakatauʻatāina mo ʻetau lotu. Pea neongo pē ʻoku tau tō mo humu ka ʻoku ʻi ai pē ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tau pikitai ki ai ka naʻe ʻikai ke tau toʻo e lotu mei Tonga, ke he neongo ko e ngaahi siasi naʻa nau fakaongoongo ki muli. Ka naʻe ʻikai ke ʻi he Laumālie Tupou ʻUluaki, ke fakaongo e Tonga ki ha taha. Ko ia. Ē? Ko e meʻa ia naʻe lahi ai ʻene fetōʻaki mo e kakai ko eni. He kuo ʻasi pē hisitōlia, kuo kamata ke laulaunoa e kau misinale ia. ʻO nau pehē nautolu te nau pule ʻi Tonga. Ē? Ko ia. ʻE haʻu e meʻa pehē pea ʻoku ʻikai ta toe talanoa ki ai. ʻOku ʻi ai pē kau misinale naʻe ngāue tōtōivi ki he ngaahi meʻa lahi ka hangē ko ʻeta lave kimuʻa. Ko e monūʻia lahi ʻaupito Tonga hono maʻu ʻo Peika. ʻA e mavahe ʻa Peika mei he siasi ʻo nofo ki Haʻa Tupou ʻUluaki. Ē? Ko ia. Ke fai ʻa e ngaahi ngāue ko eni ʻo lava. Pea tau ʻilo pē tautolu e meʻa naʻe iku kia Molitoni mo e hā fua, mo e hā fua. ʻOku talanoa lahi ki ai, ka ko e kamata mai ko ē tauʻatāina, ko e talanoa mālie ki ai ʻa Toketā Sitiveni Halapua, ē? Ko ia. Ke kamata mai. Ka ʻoku ʻikai ke tau hoko e foʻi laine, ke aʻu mai ki ʻAtele mo e mahuʻinga hono fokotuʻu. Fokotuʻu. Ko e hā hono ʻuhinga. Ē? Ko ia. Hono fokotuʻu. Mo e tangata naʻe fili mei Tonga ke ʻalu ange ʻo fokotuʻu ʻa ʻAtele. ʻOku ʻikai ko ha kiʻi tangata faiako pē. Ē? Ko ia. Ka ko e tangata lelei ʻaupito, tuʻunga māʻolunga he ako. ʻO tatau pē pea mo Molitoni heʻene fokotuʻu Katuloa. Ē? Ko ia. Ka ko e meʻa pē ʻoku fakaloloma ko e ʻalu ʻa e ako he taimi ko ia ʻi Tonga he afa ko eni hono fakangatangata ʻetau ako ki heʻetau fiemaʻu. Ko ia. Ē? Pea tau lele mai ai ʻo haʻu mai ki he senituli 19 ʻoku tau toki kamakamata ke tau fakakake hake. Hangē ko e haʻu ʻo hoko ʻa Tupou Fā ko e Palēmia ʻo Tonga. Ē? Ko ia. Fakakake ʻe taha, hoko mai ʻa Futa Helu. Mo e fakakaukau fakaako, hoko mai. Pea kuo aʻu mai ki he kuonga ni, kamata ko ʻunivēsiti ko ē ko USP, ē? Ko ia. Ko USP, ko e ʻunivēsiti ko ia, aʻu ki he fanga kiʻi ngāue kehekehe, ʻoku hā ʻi Tonga, ko e ngāue ʻa e siasi mahalo Tokaikolo, ko ia, ʻi he ako. Ko e ngāue ʻoku fai he Loʻau. Nofo fakatotolo ki he ngaahi meʻa tefito ʻetau sivilaise. ʻE ngaahi meʻa kehekehe pehē, ko ia, ʻe Sylvester, ʻoku tau taʻimālie ai he ngāue, ʻi he tuʻunga ʻetau ako he ʻaho ni. Ē? Moʻoni. Pea ʻi hono konga naʻa tau fehuʻia, ka ko e konga lahi, ʻoku tau he kuo ʻasi mai he meʻa kuo ʻi ai e hoko ʻa Toloa mai ki he ngaahi ako ʻa e Siasi Metotisi ʻi muli. Ē? Ko ia. Pea ko e hoko ko eni neongo naʻe kiʻi napangapanga pē ʻene ʻasi he kuonga ko ē ka kuo ngāue mai ki ai he taimi ni mahalo ʻa Toloa ke toki fakamātoato ange. Ē? Ko ia. ʻA e fehokotaki ko ia. Ka ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻetau ako ʻoku kiʻi fakafiemālie pē. Ē? Ko hono konga siʻi. Ka ko e konga lahi ia ʻe Sylvester ʻoku tau toe fehuʻia. Ko ia. Ē? ʻOku tau toe fehuʻia pe ko e hā koā e tuʻunga, ʻoku tau pe ʻoku ʻalu koā ke tau toe sai ange he lahi ʻetau ako, pe ʻoku ʻalu ia ke tau kiʻi fakapiko. Ē? Moʻoni lahi. Ka ʻoku tau taʻimālie he meʻa ko ia ka tau talanoa atu pē ki ai ki he anga ʻetau ako, te toki fakahūhū atu ʻa e fakamatala fakaikiiki, ʻo kapau ʻoku fie ʻilo ki ai ha taha ka ʻoku lava pē ʻo maʻu he ngaahi meʻa lahi, ē? Ko ia. ʻOku lahi ʻaupito ʻetau meʻa ka mau ngāue tefito ke feingaʻi ʻaupito ke hiki e tuʻunga ʻoku ʻi ai e lea Tonga ke tau ngāue. Ke tatau mo ʻetau ngāue fakaako, mo ʻetau fakaivia hotau kakai ʻi he lea Tonga ke nau lau ha ngaahi meʻa ʻoku sai. Ē? Ko ia. Ko e newspaper neongo pē ʻoku sai pē, ʻoku ʻi ai pē mahalo kiʻi pani moʻoni ai. Ka ʻoku tau ʻilo pē tautolu lahi ange ʻa e talanoa fakamisia he konga lahi, ē? Ko ia. ʻO tau, pea ʻoku tau fetukuaki pe ko hai koā ʻoku loi. Ē? Ko ia. Ko e meʻa ē ʻoku hoko, ka ko ʻetau meʻa ko ē ʻoku nofo ai ʻetau polokalama, Sylvester. Ko ia. Ko e ʻinisi kelekele kotoa pē ʻoku tau malaki, ʻoku tau feingaʻi ke fakapapauʻi. Ko ia. ʻOku hao e ʻinisi kelekele ko ia mei he ngaahi ʻulungaanga ko eni ʻoku tau mafasia ai he kuonga ni, ē? Moʻoni lahi. Pea ʻoku tau ʻamanaki pē ʻe haʻu hotau kakai ʻo sio ki he hisitōlia ko eni. Pea ʻoku totonu ke tau ʻeke, ē? Ko ia. Kuo ueʻi e tauʻatāina ko eni ʻoku ke maʻu ke ke ako mo ke lotu ʻi ha kuonga. Teʻeki ai. Ē? Ko ia. Toki haʻu e konisitūtone ʻo fakamaʻu mo e lao kelekele, mo e hā fua, mo e hā fua. Ē? Ka ko hono fakamaʻu ia ko e ngaahi meʻa ʻoku huluhulu ʻaki ʻetau. Ka kuo ʻosi maʻu e tauʻatāina ʻe he kakai. He kapau naʻe ʻikai ia ko mahalo ko Toloa ia, ko e kamata ko e ako pē kau houʻeiki. Ko ia. Ē? Ko u tupu hake au homau feituʻu, mau fakakolosi atu homau ʻuta, ʻoku ʻi ai e fuʻu niu, mahalo ko e ʻapo niu mei he tolu, ʻoku lalava ʻaki e uaea, takai ʻaki e sinoʻi niu ke ʻoua naʻa toe kaka ai ha taha. Ē? Ko ia. Ka ko u pehē, ko e hā e meʻa ʻoku lalava pē ai e fuʻu niu ko ē? ʻE tala mai leva he kukui, ko e ʻuhinga he naʻe kaka ai ʻa Tupou Fā. Ē? Mālie, mālie. Naʻe ō mai e kau tama ia, ō mai mo Tupou Fā, pea nau fakakaka nautolu ʻa Tupou Fā he fuʻu niu, he ko ia naʻe kiʻi siʻisiʻi. Ē? Ke toli hifo e niu. Niu. He kau ako Nafualu. Pea ko e taimi ko ē naʻe ʻilo ai. Naʻe ʻilo ko e meʻa ko ia, ō mai leva e ako takai e fuʻu niu. Takai ʻaki e uaea talatala sino ke ʻoua ʻe toe kaka ai ha taha. Ē? Mālie lahi. Ka ko e ngaahi meʻa naʻe hoko hotau fonua he taimi ko ē, ka kuo ako fakataha pē tuʻi mo hono kakai. Ē? Ko ia. ʻI he taimi ko ia, ko e uho ia ʻo e tauʻatāina, ko hono fakatauʻatāina e Tonga ke ako. Ka naʻa tau ʻalu ʻo monūʻia he naʻa tau, ko e faʻahinga, ʻa e faʻahinga tui naʻe maʻu he kakai Tonga he fie ako. Ē? Ko ia. Kapau ʻoku ke poto he lautohi, te ke ʻalu mo hoʻo tohi lautohi ki Vavaʻu, ki ho kāinga, ʻo fakaʻaliʻali hoʻo lau tokoni. Kuo lava lau e tohi pea ke mahino ka ko e lea fakapālangi, lea fakatonga, ē? Ko ia. Te ke ʻalu ki Haʻapai, ē? Mo hoʻo tohi. Pea ʻalu atu ia ʻoku fie ako kātoa, ko e fie lau tohi pehē e kakai, ē? Ko ia. Ka naʻe fuʻu vave ʻetau ʻalu pea ʻoku kiʻi takailifia e ngaahi meʻa he ō mai ko ē ki Tonga, he vave ko ē ʻetau ngāue ki he meʻa ko e ako, mo ʻetau saiʻia he meʻa ko e ako mo e ʻilo. Ka ʻoku tau taʻimālie ai he kuonga ni, hono, he tokoni ʻetau ngāue kia Tupou ʻUluaki, ē? Ko ia. ʻE fakaʻofoʻofa ʻaupito, ʻoku mālie ʻaupito e fakamatala ko eni kuo ke fakahoko ʻe Palōfesa. Tautautefito ki he hisitōlia ko eni kuo ke hanga ʻo ʻomai ʻi he tukuʻau mai ko eni, ʻa hono fokotuʻu ko ē ʻAtele. Ko e konga taha ʻoku ou mālieʻia lahi ai ko e, ʻoku faʻa talanoaʻi pē foki e kupu ʻi he konisitūtone, ʻoku tala mai ko ē ke ʻoua ʻe, ʻoku ʻikai ke ʻatā ke fakaʻilo ko e tuʻi. Ka naʻe fakakaukau foki ʻaʻaku ia mo e tokolahi. ʻIo, ko e taʻofi pē ia ke ʻoua ʻe fakaʻilo, he ko e ʻuhinga ko ʻene tuʻi. Ka ko e ʻuhinga ko e efiafi ni kuo ke hanga foki he hoʻatā ni ʻo hulu mai e fakakaukau, ʻoku ʻuhinga ia ko e kelekele. Pea ʻoku mahuʻinga mālie ʻaupito ʻa e meʻa ko ia, he ʻoku kei fai pē foki he taimi ni, ʻoku ʻi he tuʻi pē foki heʻetau konisitūtone ngaahi meʻa fakakelekele ka ʻalu ʻo aʻu ki heʻetau potutaha. Pea ko e foʻi konga taha ʻoku mahuʻinga lahi ko e tauʻatāina ko ē ke ako mo lotu. Naʻe foaki ko ē naʻa ke lava ki ai, naʻe foaki he 1862. ʻA ia ko e tauʻatāina ko ē ke tau lea. ʻA ia ko eni ʻoku tau ngāueʻaki ko ē he mītia, tauʻatāina ke tau lea mo tohi. ʻA ia naʻe toki haʻu pē ia ki mui fakataha mo e konisitūtone he 1875. Toki haʻu ia ki mui mo e konisitūtone. Ko ia. Ē? ʻO tauʻatāina ke lea pea ʻoku ʻi ai ʻa e meʻa ai ʻoku kau ki he lotu, ʻi he kupu ko e tauʻatāina. Ko ia, ko ia. ʻOku ʻi ai hono ngaahi kongokonga kehekehe, ʻoku kamata ke tau fakafonufonu mai. Ko ia. ʻOku ʻuhinga ki he hā e tauʻatāina. Ē? Ko ia. Pea ka naʻe muʻomuʻa e tauʻatāina ʻa ko ē naʻe ʻuluaki lau ki ai fakalao ia ʻi he 1862. Ē? Ko ia. Kamata mai mei he 1839 mo e 50, he 1862 ʻoku fakamatala ki ai Halapua heʻene polokalama ʻe taha. Ka ko hotau hala fononga ia. Ko ia. Ē, naʻa tau ʻuluaki tauʻatāina tautolu ke tau ako. Ko ia. Naʻe toki haʻu e tauʻatāina ke lea, ko hoʻo lea ʻoku ke ako. Ko ia. Ē? Ko ia. Ko ʻena fehokotaki ia, ko e ʻuluaki ke maʻu ha ʻatamai lelei pea ke toki lea. Ē? Ko ia. Ko e meʻa ē ʻoku hoko ē, Sylvester, pea naʻe mahuʻinga ia he taimi ko ia. Ē? Ke lava tohi mo laukonga, mo meʻa maʻu ha ngaahi fakakaukau, ʻo toki hū mai ʻa e tauʻatāina ke lea ia ʻi he konisitūtone, ko e ngaahi meʻa ē naʻe talanoa lahi ki ai ʻa Palōfesa Pouvalu ki he hala fononga mai ʻo e fakakaukau ʻo e tauʻatāina. Ē? Ko ia. ʻOku kau ia ki he ngaahi meʻa ko eni. Ka ko e tefitoʻi fiemaʻu ko ē ʻo e meʻa ko e konisitūtone ia. Ke tuʻu fakataha mo ʻetau lao, ko e fiemaʻu ia ki he puleʻanga tauʻatāina ʻo e taimi ko ia. He naʻe ʻafioʻi ʻe Tupou ʻUluaki mei he ngaahi fakahinohino, ka ʻikai ke maʻu ʻe Tonga ha konisitūtone ʻo kapikapi ʻe fakatahaʻaki mo ʻene lao. Ko ia. Heʻikai ke tau malu tautolu. Ē? Ko ia. Ka ʻoku tau hū mai ko e taha ia e ngaahi konisitūtone motuʻa, pea faingataʻa leva ke ueʻi e tauʻatāina ʻa Tonga, ʻa ko e fonua tauʻatāina. He ʻoku nau ʻi ai ʻene konisitūtone pea ko e fiemaʻu e ngaahi fonua lalahi ko ē ʻo e ʻaho ko ia. Ē? Ko ia. Naʻe ʻikai ke fuʻu, ʻoku moʻoni pē ʻoku ʻalu ʻetau lao ʻatautolu sai ia. Ka ko e foʻi fiemaʻu eni ia naʻe māʻolunga kia Tupou ʻUluaki. Ko ia. Ē? ʻA e konisitūtone ko e fiemaʻu ia ʻa māmani he taimi ko ia ki ha fonua tauʻatāina. Ko ia. Pea ko e fehuʻi. Naʻa tau hoko ko e fonua tauʻatāina, ʻio. ē? Neongo e kaupeau e ngaahi fonua lalahi, ka kuo ʻosi tuʻu ʻa Tonga mo ʻenau fiemaʻu. Ē? Fiemaʻu konisitūtone ko ē. Fiemaʻu lao ko ē. Fiemaʻu ke fakatemokalati ko ē. Ē? He ko ʻetau lao tauʻatāina ko e uho ia ʻo e meʻa ko e temokalati. Ko e toki talanoaʻi pē eni he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ha meʻa foʻou ia ke tau talanoa ki ai, Silivesitā. He ko e anga ko ē ʻetau sio ki he hisitōlia ʻa e ako, naʻe kehe ʻa e Uēsite ia mei he ʻĪsite. Ka ʻoku ʻi ai e fonua ʻoku tau ofi taha ai ʻi he fakaako, fakasōsiale, ʻoku ʻilo ʻe Silivesitā, ko Siaina. ʻOku ʻikai ke tau ofi tautolu he ngaahi fonua Uēsite. Ē? Ko e fakakaukau pē ʻoku nau maʻu. Ka ko e sivilaise ʻoku tau ofi taha ki ai, ʻa e sivilaise ʻa Polinisia ko Siaina. He ko e fakakaukau ko e faaʻi kavei kōlanga, ne ʻuluaki fakahopo mai ʻe Siaina ko Confucius ʻo Siaina, filōsefa ko ia. ʻOku ʻi ai mo ʻenau faaʻi kavei koula ʻanautolu, Silivesitā. ʻOku ʻikai ke kehe ia mei heʻetau faaʻi kavei koula. Ka naʻe ʻikai ke nau tokanga nautolu ke tali e ngaahi fehuʻi ki he ʻunivēsi mo e hā, mo e hā. ʻIkai ke nau tokanga nautolu ki ai. Naʻa tau tokanga nautolu ko e ʻuluaki talanoa ia ʻo e meʻa ko e pule lelei. Ko e fai he kau filōsefa Siaina. Senituli 5 kimuʻa ʻia Kalaisi. Ē? Pea ko e hā leva e meʻa ʻoku ke tala mai ʻoku foʻou he taimi ni? Ē? Ka ko e meʻa mālie naʻa nau ʻalu ʻenau talanoa ki ai. ʻAlu ʻenau talanoa ʻanautolu ʻo iku mai ki he tangata. Kehekehe faʻunga ia, haʻu e tuʻi, haʻu e haʻa tuʻi, haʻu e haʻa tuʻi, pea ko e hā faʻunga. Ka ʻoku nofo ʻenau tokanga ʻanautolu ia ʻi he tangata. Ē? Mo hono molale, mo e hā fua ʻa e ngaahi fakakaukau ʻa e kau tangata ko eni. ʻOku toki toʻo mai he puleʻanga kominiusi he taimi ni. Ē? ʻO toe huluni holo he fakakaukau fakataha mo e fakakaukau, ngaahi fakakaukau faka-Uēsite, huluni holo heʻene ngāue he taimi ni. ʻO mahuʻinga. ʻE tau ia lau ʻi he afe kimuʻa. Ē? ʻA e talanoa ko eni. Ka ko e sivilaise ofi taha ia ki Polinisia. ʻI he anga hono fakafōtunga. ʻA ia, ʻe Palōfesa, ʻoku ʻi ai e fehuʻi heni ʻoku ʻomai he taha he kau follower ko eni, ʻoku nau mamata he polokalama. Ka kimuʻa ke ʻoatu e fehuʻi ko ia, ko e ʻuhinga ko hoʻo talanoa ko ē ki Siaina. ʻOku pehē foki he niʻihi ia, ko e palopalema lahi ia ʻe fepaki mo Tonga he taimi ʻoku tau fakaofiofiʻi mai Siaina. Ka ko e ʻuhinga ʻi he fakamatala ko ē ʻoku ke ʻomai, ko Siaina ia e feituʻu ʻoku ofi taha ai ʻetau culture mo e meʻa fakaako mo e ʻū meʻa ko ia, natula ʻetau ako mo e meʻa. ʻA ia ko e anga hoʻo vakai ki ai, ʻi he kapau ʻe fakalalahi ange e ʻū meʻa pea tau fuʻu ofi ʻaupito ki Siaina, te tau penefiti tautolu ai he meʻa he tafaʻaki fakaako, pe ʻe hoko ia ʻo palopalema? Ko e meʻa kehe he tafaʻaki fakaako ia. Ko ia. Ko ʻetau fili, ko fē konga Siaina ke tau fakaofiofiʻi. Ko ia. ʻOku ou talanoa atu au heʻene culture. Ko ia. Ē? Ko ia. Mo ʻene ngaahi faʻunga ʻilo, ʻene sivilaise. Ko ia. Ē? Ka kuo ʻalu ʻa Siaina ʻo ʻoatu e mīsini fakaʻekonōmika ko e capitalism ʻo ngāueʻaki. Ko ia. He ʻaho ni. Kapau te tau fakaofiofi ki he foʻi mīsini ko ia, ko e ʻuhinga ʻetau ofi ki Siaina, ko e mīsini ko ia. ʻOku ʻi ai hono nunuʻa ʻona kia tautolu. Ko ia. Ē? Ko ia. Ka kapau te tau fakaofiofi, ko ʻetau ako ki he ngaahi meʻa naʻe kilala hake ʻaki ʻene sivilaise, te tau maʻu e meʻa lahi mei ai. Ko ia. He ʻoku ʻikai ke u sio au ki ha sivilaise ʻoku tau meimei laine taha ʻi he tefitoʻi tui fakasōsiale mo e meʻa ʻoku tau maʻu. Ē? Ko ia. Ka ʻoku moʻoni ia, kapau te tau fakaofiofi, ko e tipeni pē, ko e kakai ko eni ʻoku fakaofiofi ki Siaina, ko ʻenau fakaofiofi ʻanautolu ʻuhinga kehe. Ko ia, ʻuhinga kehe. Ē? Ko ia. Fakaofiofi ʻanautolu ko e paʻanga. Paʻanga. Ē? ʻOku ou ʻuhinga atu au ke tau fakaofiofi ki he ngaahi ketoketoʻi meʻa ko ē ʻetau civilization fakatataua. Ē? Pea tau ako. He ʻoku ʻomai he naʻe tefitoʻi tui ʻe taha ʻe tangata ko eni, tangata filōsefa ʻiloa ʻo Siaina. Ko e meʻa ko ē ʻoku tau lau ko ē ko e ouau. Ke ke ʻalu, ke laka pea ke tulou. Ē? Ko ia. Ko e ʻuhinga ʻoku fai ai e ngaahi meʻa ia ko ia, ke ʻi ai ha kiʻi fōtunga ke ke fakaʻasi mai ki tuʻa ho loto. Ko ia. ʻOku ke loto fakaʻapaʻapa pea kiʻi punou, ʻo aka hoʻo ʻalu, ko e ʻuhinga ia. Ko ia. Ē? ʻOku ʻikai ke ʻai noaʻia ai ke lea mai ko punou, punou, ē? Ko e ʻikai ke ke loto ʻaki. Ko ia. Ē? He ʻoku ngāueʻaki he tangata ko eni ʻa e meʻa ko e loto totonu. Ko ia. Sincerity. Ē? Ko ia. Pea mo e faithfulness ke ngāueʻaki he kakai. Pea ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ʻoku hoko. Ka ko e taimi ko ē te tau talanoa ai ki he meʻa ko e mapuleʻia, ko e discipline. Ko ia. ʻA society. Ko e ngaahi molale eni te tau ʻalu ki ai. ʻA ē ko ē naʻa tau haʻu pē he afa ko ia ʻi Tonga. Ē? Ko ia. Ka te u kiʻi talanoa atu ʻe Sylvester ki he meʻa ko ē naʻe tō ʻaki ko hotau society. Ko ia. Fakasaikolosia. Ko ia. ʻOku ʻi he talanoa e kava, ʻoku ʻikai ke tokanga au ki hono. ʻOku ʻi he talanoa e kava, ko ʻeku sio ki he talanoa e kava, ko e founga ē hono tōʻi ʻaki ha tefitoʻi fakakaukau ke langa ʻaki ha society. Ko ia. Pea ko e founga ko eni ʻoku tau ofi ʻaupito he ngaahi talanoa naʻe fai ʻi Kalisi, ē? Ko ia. Ki he anga e faʻu talanoa, ko e faʻahinga talanoa ʻoku ui ko e tragedy, ē? Ko ia. Ko e talanoa ko e kava ko e foʻi talanoa pē. Ē? Ko ia. ʻA e kava ko e foʻi talanoa. Ka ko e molale ko e foʻi talanoa. He ko e talanoa ko e kava ko e te u pehē pē ko e blueprint ia ki hono langa ha society foʻou. Pea ko ʻene ʻasi ko ē ʻa Loʻau he kuo aʻu ʻa Tonga ia ki he tuʻunga kuo taimi ke fakamāʻopoʻopo hono society ʻona. Ē? Ko ia. He naʻe fai e fetukutuku ki Tonga ia, ko e kau tufunga, ko e kau langa, ko e kau hā fua. Meʻa kehekehe, kau ngoue mo e meʻa. Ka naʻe teʻeki ai ke fokotuʻutuʻu ia ki ha society. Ko hono ʻuluaki fokotuʻutuʻu eni he ʻasi ʻa Loʻau senituli 10. Ka naʻe nofo ʻa Momo ia talu mei muʻa mo ʻene haʻu hono ʻafa hono fokotuʻu ko ē ʻa Tonga. Ka ko e talanoa ko e kava ko e meʻa ko ē ʻoku mahuʻinga ai ki ai ko hono tō ia e tefitoʻi fakakaukau ke faʻu ai e society Tonga. Ko ia. Ko e tefitoʻi fakakaukau pehē ni Sylvester. Ka ʻi ai ha taimi ʻoku ke fili hoʻo moʻui mo ho fatongia. Liʻaki hoʻo moʻui, fili ho fatongia. Ē? Ko ia. Ko e tefitoʻi moʻoni, pea ʻoku kei langa ʻaki pē society Tonga, pea ʻoku kei pehē pē moʻui ʻa e Tonga ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Ē? Ko ia. He ko e taimi ko ē te tau pehē, ʻa ia, ʻoku fua kavenga, ē? Ko e fakaʻifo pē ko e ka pea ke fua kavenga pē, ē? Ko ia, ko ia. Ko e ʻuhinga he ko ho fatongia. Ko ia. Pea ʻoku tala mai ʻe ho toto ka ke ʻi ai ha ʻaho ʻoku ke fili ho fatongia pe hoʻo moʻui. Fili ho fatongia. Liʻaki hoʻo moʻui. Pea te tau sio leva mei ai ki he tōʻonga ʻetau moʻui mo ʻetau fakafeangai. Ē? Ko ia. Ko e tefitoʻi moʻoni fakasaikolosia ena ʻe langa ʻaki hotau fonua. Ko ia. Haʻu leva e kavei koula ʻo hangē hano kakala. Ē? Ko ia. ʻI he fakafōtunga fakasōsiale. Ko e faʻahinga langa ia Sylvester ʻoku ʻikai ke maʻu hano fakatataua ʻona ia ha ngaahi civilization. Ko ia. Ē? Neongo pē ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku tau lau ki ai, pea ʻasi hake meʻa ko ē hē, ʻasi hake meʻa ko ē hē. ʻAi, ka ko e tefitoʻi anga ia naʻe faʻu ʻaki society Tonga. Ko ia. Ē? ʻOatu leva mo hono ngaahi ouau. Ko hono ʻuhinga ke fakamoʻoni mo sio ʻa e fonua ʻoku ke loto ʻaki e meʻa ko ia. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fakaʻalinga lelei ia heʻetau ngāue. Ko ia. Ē? Pea ʻoku huluhulu mahino mai he kau filōsefa Siaina ia ʻa e ngāue ko eni. Pea kapau te tau ʻalu ʻo ako mei he meʻa ko e haʻu ki he senituli 19 kuo sio Siaina ki he tōnounou ʻo e tokāteline kominiusi. ʻA ena? Ko ia. ʻOmai leva e kau tangata mahalo naʻa nau toko tolu. Fakasio pe ko e hā e meʻa ʻe fai. Ē? Pe ʻe liliu fēfē ʻa Siaina. Pea nau ʻilo e matavaivai, ko e fakaʻekonōmika. ʻE Sylvester, naʻa nau liliuʻi pē foʻi meʻa ko ia ʻe taha. Naʻe ʻikai te nau liliuʻi ʻenautolu e faʻunga fakapolitikale kuo aʻu ki he fonua. Ko ia. Ē? Naʻa nau liliuʻi pē foʻi meʻa ko ia ʻe taha. Meʻa fakaʻekonōmika. Ko e hā e tuʻunga ko ia he taimi ni, kei maʻu ʻaupito pē honau fuʻu sōsaieti ʻanautolu kae ʻalu ʻenau fakaʻekonōmika he langilau. Ko ia. He ko e meʻa mahuʻinga taha ke langa fakalakalaka, ko e mapuleʻia ʻo e kakai e fonua, ko e discipline. Pea kapau he ʻikai ke tau maʻu ia, muna haʻatau talanoa ʻatautolu ki he langa fakalakalaka. Ko ia. Ē? Pea ko e meʻa ʻoku tuʻu moʻunga Siaina he taimi ni, ko ʻetau kapau te tau siofi e ngāue ko ē naʻa nau fai ki he liliu. Tefito he kau tangata ʻatamai ko eni ʻe toko tolu naʻa nau ʻatamai e meʻa ko eni. Ē? Naʻa nau toʻo pē foʻi matavaivai ʻo toʻo ʻo liliu ia. Ko ia. Naʻe ʻikai ke nau ō mai nautolu mo liliu e fuʻu faʻunga foʻou. Ē? Ke tau ʻiloʻi ko ʻetau talanoa ki Siaina, ʻoku tau talanoa tautolu ki he fonua piliona. ʻOku ʻikai ke tau talanoa tautolu he lau miliona. Ē? Piliona. Pea he ʻikai ngāue ha temokalati ia Siaina. Ē? Ko ia. Neongo ko e pule fakakominiusi ʻoku ʻosi kamata ke hulu ni loto ʻa e ngaahi ngāue fakatemokalati. Ē? Kamata mei he puleʻanga fakakolo, puleʻanga fakavahe, ʻo ʻalu hake ki Loma ʻo kātoa ʻi Siaina. Ē? Ka ʻoku ou tala atu ke tau sio fakalelei, ko e hā leva e tafaʻaki ʻo Siaina te tau fakaofiofi ki ai. Ko ia. Ē? ʻE ʻikai ke toe kehe hoʻo fakaofiofi fakaʻekonōmika ʻo Siaina mo e fakaofiofi fakaʻekonōmika ki ʻAositelēlia, Nuʻusila mo. Ē? Ko hono kehe pē ko e fonua eni ʻoku huʻu meʻapaʻanga māmani he ʻaho ni. Moʻoni lahi ʻaupito, ʻe Palōfesa, ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakatalanoa ko eni ʻoku ke fakahoko he ʻaho ni, he ta talatalanoa mai he tafaʻaki ako. Ko e tokotaha ko Sione ʻoku ne fehuʻi mai. ʻA e fehuʻi ʻoku ne pehē ʻoku lahi ʻaupito e kakai ia kuo nau ako ʻi Tonga ʻo poto. Ka ko e taimi ʻoku hoko mai ai e tō lalo ko ē ʻetau ʻekonōmika, ʻoku ʻikai ke lava nautolu ʻo fai ha meʻa ke taʻofi ʻaki ʻa e tō lalo ko ia pe fai ha meʻa ke toe fakalakalaka ange ʻetau ʻekonōmika. Mahino pē ia, heʻene fakamatala mai ʻoku ne pehē, ʻa ia ʻoku ʻuhinga leva ia ʻoku siʻisiʻi e taukei ko ē ke lava ʻo fai foʻi ngāue ke lava ʻo fakatupu ʻaki, ʻo tokoni ki he ʻekonōmika. Ko e fakakaukau ʻoku ʻomai he tokotaha ko eni, Palōfesa. Ē, moʻoni ʻaupito, ʻaupito. ʻA e fehuʻi. Ē? He ʻalu ia ke tau ʻeke. Ko e hā ʻetau meʻa ko ē naʻe ako? Ko ia. Ē? Ko ia. ʻOku ou sio hifo he kiʻi fakamatala ʻa Natesoni Tupou. ʻOku pehē mai, ko ʻetau poto. Ko ʻetau poto he kākā mo e loi, mo e meʻa ko ē, ʻoku fiemaʻu ē, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ē ke langa fonua. Moʻoni. Ē? Naʻa ku tupu hake naʻa mau feohi mo e tangata ko Telu Funaki, ē? Ko ia. Pea ko ʻete haʻu ko ē mo haʻate falukunga tohi, pe ko haʻate kiʻi tohi toʻotoʻo mai. Talamai ʻe Telu ia, ko e textbook knowledge ena he ʻikai ke ʻaonga ki he fonua. He ko e ʻuhinga ko eni taimi ko ē ʻoku ʻalu ai ki he tohi. ʻOsi tōmui ia, kuo ʻosi haʻu ia he taʻu 30 kimuʻa, kuo ʻosi liliu ia. Ē? Ko ia. Pea ʻoku ou ʻamanaki pē ke toe ʻāʻā ange ʻetau kau ako. ʻI he konga he ke nau hiki fuʻu atu e fuʻu meʻa ʻoku nau ako ʻi muli ʻo haʻaki Tonga. Te u fakatātā pē, ko e kaveinga ko eni ko e privatization. Ko ia. Hū mai senituli 19, kuo tau privatize e meʻa kotoa. Ē? ʻIkai ke tau ʻilo tautolu ia, ʻe fakangatangata privatization ki he paʻanga ko ē ʻa e private sector. Ē? Heʻikai ke ke tuku mai ko ē matakā maʻa e fonu, mei he fonua ʻo privatize ha taha ko e meʻa pē naʻa ku maʻu ko ē. Mahalo ko ha loli mataka ʻe taha he māhina. Ē? ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ia ʻoku ʻikai ke totonu ke tau ala tautolu ki ai. Ē? ʻOku ou fanongo ko e fakatātā ʻe taha ʻo ʻetau ngāue ko ē ʻo ʻetau uafu. Ē? Naʻe privatize. Pea ʻalu hake e puleʻanga pea tau toe fakatau mai. Ko eni kuo tau lau ke tau toe fakatau atu. Ē? Ka hili ko ia, ko e taha ia e ngaahi ngāue e fonua ʻoku tupu. ʻOku ʻi ai e ngaahi ʻēlia ke privatize, ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻēlia ke tuku. Ka ʻoku ʻilo he kau ʻekonōmika ʻoku tau maʻu e fakangatangata ʻo e meʻa ko eni pe ʻikai. Ē? Ka ʻoku moʻoni ʻaupito e fehuʻi ia ʻetau. He ʻoku tau talanoa hotau poto, ka tautolu pē ʻoku ʻikai ke sivaʻo haʻatau ngāue ʻi he fonua. ʻAlu Haʻamoa mo Fisi mo meʻa, tohumu pē mo laka. Ko tautolu, tau tohumu pea tau tō ki lalo he pepela. Ē? Ka ʻoku moʻoni ʻaupito ʻa e fehuʻi ke tau toe sio ki ai. Naʻe ʻi ai ʻeku ʻātikolo ʻe Sylvester naʻe ʻave ki he Matangi Tonga, ʻo kamata ke u fehuʻi meʻa ko eni. Pe ko ʻetau scholarship ʻoku tufa ki he kakai totonu, ako he ʻēlia totonu, ʻoku tau fiemaʻu ko ē ki he ngāue, pe ʻikai. Pe ʻoku tau tufa fakapone, ē? ʻAve ki he ngaahi meʻa ʻoku, he ʻoku, ko e ke, ka tau pehē ko hotau, ko e fakakaukau eni Sylvester. Tau pehē ko hotau potutahi. Ko e potutahi lahi ia. Ē? ʻOku fēfē ʻetau fakalakalaka ke tau ngāue ko hotau potutahi. Ka, heʻikai tokoni atu ha fonua ia ke ke tauʻatāina. Ko e meʻa pē ʻaʻau ke tuʻu fakakalikali ʻo tokoniʻi ho fonua. He ko e lau e tokoni mo e tokoni mo e tokoni. Ka heʻikai, teʻeki ke tau tuʻu fakaveʻeua tautolu ki he potungāue toutai. Ko ia. Ko ʻetau meʻa pē ʻoku fai ko e fakatau laiseni ʻe Sylvester. Ke ō ange kakai ʻo tata e lau miliona mei hotau potutahi. Ē? Ko ia. Kae tala mai pē ʻo mau ʻofa atu, mau fai ngāue ko ē, mo, ko e meʻa ē ʻoku ui ko e hangē ko ʻoku pōkaki hotau ʻulu ke tau mohe. Ē? Ko ia. ʻI heʻetau fakalakalaka. ʻOku pehē pē mo ʻetau fetōʻaki ko eni ʻoku fai ki he ngoue, ʻoku teʻeki pē ke mahino mai ha ngaahi fokotuʻutuʻu ʻoku tau ʻamanaki ki ai ki he kahaʻu. Ē? Ka ʻoku moʻoni ʻaupito Sylvester e fehuʻi ia. Moʻoni ʻaupito. Ko e, ʻi ai pē mo e tokotaha ko Kolo ʻoku ne ʻeke mai Palōfesa. Pe ʻoku malava ke, ʻe sai nai kia kitautolu ke fakalahilahi ʻi Tonga hono akoʻi e kakai ke nau, ʻoku ne fakangāueʻaki e foʻi lea ko e inventors. Ke invent ha faʻahinga meʻa, ke fekumi ke maʻu ha faʻahinga ʻilo foʻou ki ha faʻahinga ngāue ke fakahoko ke tokoni ki he ʻū private sector kae ʻikai ko e ako mataʻitohi pē. Moʻoni ʻaupito, ʻaupito. Ka kuo pau ke tau tokanga tautolu ke akoʻi e tangata ke lava fakakaukau. Fakakaukau, ko ia. Ē? Pea ko e taimi ko ē ʻe haʻu ai mo hano taukei, ʻoku ne lava fakakaukau e step ʻoku hoko ke ʻalu ki ai. Lava lelei ia, ka ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau ʻai. ʻOku ʻikai ko hoʻo ako ʻaʻau ke ke ngāue ki ha taha. He ʻikai ke ke lava ko e inventor. Ko ia. ʻO kapau te ke nofo pē ʻo sio ko e ʻai ke ke ngāue ki ha taha. Ko ia. Ē, ko e ako ke fakangāueʻi koe he puleʻanga, ko e ako ke fakangāueʻi koe he hā. Ē? Ko ia. Ka ko e taimi ko ē ʻoku haʻu ai mo ha faʻahinga poto ʻo nofo sio, ʻikai ke faʻa lau e faingamālie ia Sylvester. Ko ia. Ē? ʻI hoʻo ngāue. Ko ia. ʻOku ʻi ai hotau kakai Tonga, kuo nau toe ō mai nautolu langa kato ʻi muli. Ko ia. Ē? Langa kato, ngaahi meʻa teuteu, mo e ngaahi meʻa pē, mo e pē nau moʻui nautolu. Ē? Ka ʻoku nau hiki ʻe nautolu ʻa e handicraft, ē? Ko ia. Ngāue fakameʻaʻa ki he tuʻunga ʻe taha ʻi mui. Ko e tau kau tā tongitongi ʻoku hiki mo e ngāue fakameʻaʻa. ʻE pehē pē ʻetau kau engineer, ko ʻetau kau architecture, ko ha meʻa pē. Ka ko e meʻa ʻoku mau kole, ʻoua naʻa ke pehē ʻe koe ʻoku ke maʻu e fakakaukau ke hiki ʻaki e meʻa. Toe kiʻi akoʻi ʻo fakaloloto ange hoʻo sio ki he meʻa, ʻēlia ko ē. Ka ko e matavaivai ʻaupito. Kapau te tau pehē tautolu, Sylvester, ko e solovaʻanga pē ʻetau meʻa ko eni ko e unemployment. Ē? Ko ia. He ʻoku tatau tofu pē foʻi meʻa ko ia mo e foʻi meʻa ko eni ʻoku tau malangaʻi holo he tohi temokalati ʻoku te pōpula. Ē? Ko ia. Pea tui e kakai ʻoku nau pōpula. Pea ʻoku ʻikai ke nau toe ʻilo pe tauʻatāina fēfē. Ko ia. Ē? Ko ia. ʻOku tatau tofu pē ia mo ʻetau ako he ngaahi meʻa ko eni. Ke tui pē koe ia kapau ʻoku ke palama, ke maʻu pē ha ngāue ha taha ke ʻalu ʻo ngāue. ʻOku ʻikai ke ke tui koe te ke lava fakalakalaka e meʻa ko ia ke tuʻu. Ē? Ko ia. Toe lelei ange. Kapau ʻoku ke fiemaʻu he te ke tuʻu lava pē koe ʻo ngāue ʻo design ha toe foʻi meʻangāue fakatefito hoʻo taukei. ʻOku ʻi ai e foʻi meʻangāue ʻoku fiemaʻu ʻe koe, ʻoku ʻikai ke maʻu ia. Ē? Ko ia. Ko e taimi ʻoku ʻalu ai ko e invention. ʻOku ke fakakaukau ʻe koe ko e kātaki ke haʻu ʻo design e foʻi meʻa fekauʻaki mo hoʻo fiemaʻu. Pea ke sio ʻo alea ki hono ngaahi. Ko ia. Patent, ko e ngaahi founga ia ʻo e ʻaho ni. Ko e foʻi meʻangāue ko ia, fakapalama ko ia, ko e ʻilo ia ʻaʻau. Ē? Ko ia. ʻAlu koe maʻu haʻo silini, mahalo ʻikai ke toe palama koe he ʻaho. Te ke nofo pē koe he fakatau hoʻo foʻi fakakaukau. Ē? Ko e ngaahi meʻa pehē ke ʻalu ki ai e ʻatamai ʻo Tonga. Ke toki fālahi ange. Kae ʻoua te tau nofo pē ʻo sio. ʻO, ʻikai ke ʻomai puleʻanga ngāue, ʻikai ke ʻomai pē ʻo futola e kau ngāue puleʻanga kae fai pē. Ko ia. Palōfesa, ko e foʻi konga foki eni ʻe taha ʻoku mālie, ko e fakakaukau, ko e talu foki ʻeta fakahoko mai ko eni ʻeta polokalama, ʻeta talanoa ako pea mo e politikale. Naʻa ke fokotuʻu foki ko e foʻi fakakaukau heni, pea ʻoku ta nofo maʻu pē he ngaahi polokalama lahi kuo ta fakahoko. ʻA hono feingaʻi ko ē ke fakaʻaliʻali atu ki he kakai, ko e puleʻanga fakavahe te ne lava ʻo solova e ngaahi meʻa lahi ʻi heʻetau tuʻu fakapolitikale ko ē ʻi Tonga. Ka ʻoku ou ʻilo pē ʻoku ke faʻa mamata he ʻaitolo, he lele ko eni kava ʻaitolo, tau sio atu ki he ngaahi fuʻu paʻanga mo e ngāue fakavahe ko ia, ʻa e fuʻu paʻanga ʻoku tānaki he ngaahi kalapu, he ngaahi feituʻu, ko e hā e anga hoʻo vakai ki ai? Sylvester, ko ʻetau palopalema he taimi ni. Ko ia. Ko ʻetau kumi Tonga pe maʻu ai ha masiva. Ko ia, ko ia. Ko e palopalema ʻuluaki. Hā leva e meʻa ʻoku tau ako mei he kava ʻaitolo. Ē? Naʻa ta ʻosi talanoa ki ai. ʻOku teʻeki ke sio ʻa Tonga ia he feʻauhi. Ko ia. Ko e feʻauhi ko eni, fakatātā ki ai. Ko e kolo pē ʻe ua. Ko ia. ʻO Vaheloto. Ē? Ko ia. Huanoa kapau ʻe feʻauhi Vahe. Naʻa ku tala atu ʻe Sylvester, heʻikai loto ha Vahe ia ke kiʻi masivesiva hifo ha Vahe. Ē? Ko ia. Ko e fuʻu ivi ko eni. Ka pehē valitāʻi hotau hala. ʻO pehē ʻe toe nofo ha taha ʻi ha Vahe. Kapau ʻe valitā hono hala ʻuta ʻo aʻu mai ki kolo. Ē? Ko e ivi ia hotau kakai ʻoku pehē. Te tau pehē leva, ko e hā e meʻa ʻoku ou lī mano ai, ʻoku masivesiva hoku fāmili. He ko ʻeku lī mano, he ʻoku ou ongoʻi ʻoku ʻi ai hoku fatongia. Ko ia. Te u liʻaki ʻeku moʻui kae ʻave hoku fatongia ki hoku kolo. Ē? Mola. He ko e meʻa ē naʻe tā ki hotau uho. Pea ʻikai lava ia toʻo, pea ʻoku tala mai ʻe kava ʻaitolo ia, ʻoku teʻeki lava meʻa ia ko ia ke toʻo ke tau toe fakapotoʻi ha faʻahinga ʻuhinga. Ko ia. Ē? ʻAlu ʻosi pea Vaini ia, ʻalu ʻosi mai mo Haʻateiho. Ē? Ko ia. Pea ʻoku toe fakataha Vaini, tā ko ē naʻe toe pē nau 4 kilo, nau toe. Toe lahi ʻaupito, ʻaupito, ē? Ka ko e feʻauhi eni ia, ʻe siʻisiʻi ia ʻi he feʻauhi fakavahe. Fakavahe. Pea ʻoku ou kole ki ai ko e ʻuhinga, ko e founga pē ʻe taha ke tau lī taula ai ʻo tuʻu ʻo sio. Ko ia. Ko e taula moʻoni eni. He ʻoku tau lī e taula ko eni ki he kakai. Ko ia. Ka tau tuʻu ʻo sio he movetevete taʻemaau ko eni ʻoku tau ʻi ai pe ko e hā e meʻa ʻe hoko ke fakalelei. Ē? Ko ia. Ko e vilitaki ko eni ke tau ʻalu he pelepela, taʻe toe liliu ha meʻa. Ko e tau ʻalu ki fē? He kapau te ta kole, mahalo ko e toki lotu eni Silivesitā. Ē? Ko ia. ʻOku ʻikai ke u faʻa lotu au fakahohaʻasi ʻOtua. Ko ia. Ka ʻoku ou taetae taha pē ka ʻoku ou toki punou ena tūʻulutui ʻo lotu. Ke ʻofa mai ʻo afeʻi. Afeʻi, ko ia. Ke fakavaivaiʻi e loto e kakai ko eni. Ko ia. Ka nau hanga ʻo fakakaukauʻi e fokotuʻu. Moʻoni, ē? Moʻoni lahi. He ʻikai ke solova fakapolitikale ʻetau palopalema ʻatautolu. Ko ia. Ko hono solovaʻanga ʻona ʻe uho ʻetau nofo fakasōsiale. Ko ia. He ko e ʻuluaki, mahalo ʻoku ou fehuʻia pē ʻa e ʻilo ʻa e kau meʻa ko eni ki he fakapolitikale. Ē, ʻoku sai pē ia te tau lava pē tautolu ngāue. Ka ʻoku ou fehuʻia au ʻa e ngaahi ʻilo lahi ʻoku hā mai ʻoku kamata ke fai ʻaki e ngāue fakapolitikale. Ko ia. Kapau he ʻikai ke tau ʻalu atu he 2021, ʻoku ʻikai ke tau lava ʻo liliu e, ko au ʻoku ou poupou au ki he meʻa ko eni ki he ʻomai he tuʻi e palēmia. Ko ia. Pea ʻalu kātoa hotau Fale Alea ki tuʻa. Fakataha e kakai mo e houʻeiki, ʻalu kātoa ki tuʻa. Ko ia. Kae fili mai ha kakai foʻou, he ko e meʻa pē ia ʻe ʻi ai ha kakai ʻe loto lahi ke nau ō mai ʻo nofo sioʻi e ngaahi meʻa ko ē ke fakalelei. Ko ia. Ko e kei huluni holo e kakai ko eni loto ʻoku ou tui au te nau loto fakalelei ha meʻa. Ko ʻenau meʻa pē naʻa nau fai ko e ngāueʻaki honau ivi fakapolitikale ke tāmateʻi atu e moʻua e siana ko ē, tāmateʻi atu e pulia atu e fuʻu moʻua e tama ko ē. Ē? Ko ia. Pea ʻikai ke toe fāngu ia. Ko ia. ʻIkai tau loto pe ko e hā fē tau lao ki he ngaahi meʻa ko eni. Ē? ʻOmai ke vavahe atu e ngaahi fonua ki he private sector ko ē pe ko e hā. Ko ia. Ē? ʻOku sai ʻa muli ni he ko e private sector ʻoku meimei lahi ange ʻene paʻanga naʻe ʻi he puleʻanga. Ko ia. Pea ko e kakai ʻoku mātuʻaki ivi lahi ke nau toʻo hangē ko homau ngaahi hala. ʻOku ngaohi ai e ngaahi kau tahataha. Ko ia. Ē? ʻI ai pē ngaahi ngāue lahi ʻoku ngaohi e kau tahataha. ʻOku tau talanoa tautolu ki he ivi fakapaʻanga private sector. Ē? Ko ia. ʻOku ʻikai ke tau talanoa tautolu ki he ivi fakapaʻanga fakaNiumotuʻu ko ē ʻoku tau maʻu ʻi Tonga. Kuo pau ke tau tokanga tautolu ki he meʻa ko ē ʻoku ō ange mo e kau ʻekonōmika ke privatize e meʻa kotoa. Ko ia. ʻOku ʻi ai hono ngataʻanga privatization pea ʻoku ʻi ai hono ʻuhinga. Pea kapau te ke haʻu ʻo ako pea ke ʻilo e ʻuhinga ko ia, pea ke kātaki koe ʻalu ʻo ngoue. Ē? Ko ia. ʻAlu koe ʻo ngoue kae ʻoua te ke haʻu ʻo nofo noaʻia he sea. Ko ia, ko ia. ʻE, Palōfesa, ko e ʻuhinga ʻeta taimi. ʻOku ou kole muʻa ke ʻoatu pē kiʻi foʻi kaveinga fakaʻosi ko eni ke ta kiʻi talatalanoa ai, pea ta toki fakamāʻopoʻopo ai pē ʻanai ha lava hano fakamaama e fakakaukau ko eni. Naʻe, ko e kaveinga foki ko eni, ʻoku ou tui ko e lahi ko e ngaahi palopalema ko eni ʻoku hoko ʻi heʻetau tuʻunga fakapolitikale, pea mo e talu ko eni ʻosi ʻetau liliu, pea ʻoku langaʻi hake ai e fakakaukau ko eni mei he Kalapu Fofoʻanga, pea mo Lord Lasike, pea ko Lord Tangi, ʻo nau fokotuʻu ke fai ha talanoa ʻa e kakai, ʻi he tukuʻi mai ki he funga tēpile ke fai ha talanoa ki ai, naʻa kuo taimi ke foki pea fili mai pē he kakai ʻetau toko 17, pea fili mai e kau nōpele ʻenau toko hiva, pea foki leva ki he tuʻi ke ne fili mai palēmia mo e kau minisitā. Ko e ʻuhinga pē ko e kae lava ke tuku ai e longoaʻa. Ko e toe foʻi fakafoki eni mei he meʻa ko ē naʻe mokoi ki ai Tupounima. ʻA ia ko e hā e anga hoʻo vakai ki ai, mo e tafaʻaki ko eni ʻoku ta ʻi ai ko ē heʻeta puleʻanga fakavahe. ʻE Silivesitā, ko e faʻahinga fakakaukau eni te tau iku ki ai. Ko ia. ʻO kapau te tau kei hokohoko atu he movetevete ko eni. Ko ia. ʻoku fepaki eni ia mo e anga māfana e kakai, ē? Ko ia. ʻA e meʻa ʻoku hoko he taimi ni, pea ʻoku haʻu leva e fakakaukau ko e ke, ko e fehuʻi, ko e hā e ʻuhinga ʻoku tau vivili ai ki ai? Ē? Ko e hā e ʻuhinga ʻoku tau fotu ai he fakakaukau? Ko ia. Ko e hā ʻetau palopalema ʻoku ʻai ke solova? Ē, ko e meʻa ē ʻoku totonu ke tau ʻuluaki sio ki ai. Ko ia. Pea ʻoku ou ʻilo au kei ʻi tuʻunga pē hono fakasino e fakakaukau ko eni ʻoku teʻeki ke aʻu ki hono tātuku. Ko ia. Ka ʻoku ou tui ko e huʻunga fakakaukau ko eni, ko e palopalema ko ē ʻoku pehē, tau fiemaʻu ha palēmia tauʻatāina ʻi Tonga. Ko ia. Ke ʻalu ki Fale Alea pea ne fili e lelei taha ʻo e fonua ke ngāue. Pea toe tuʻu tauʻatāina ki he ngāue kapikapi ʻa e toko fā mei tuʻa, ke ne fakahū ke kapikapi ʻa e puleʻanga ki he ngāue fonua. Ko ia. Ko e ʻuhinga ia ʻoku tau. Sai. Ko e hā leva e fakakaukau ko eni ʻoku ʻomai pē ke ʻa e meʻa ko ē te ne solova? ʻIo, ʻoku moʻoni ia. He kapau ʻe fili he tuʻi e palēmia, te tau maʻu ha palēmia tauʻatāina. Ko ia. Foʻi konga ko ē ki heʻene toe fili mai ʻa e kau minisitā, ʻoku ʻikai ke u tui au ia ʻe ʻalu ki he tuʻi. Ko ia. ʻOku sai pē ia. Ko ʻetau palopalema, ke ʻi ai ha palēmia ʻoku tauʻatāina, kae tuku e fakatau hoosi pē mei muʻa ki mui. Ko ia. Ē? Ko ia. Ko ʻene ʻalu ko ē tauʻatāina pea ke fili mai koe. ʻOku ʻikai hano moʻua ʻana kia koe. Ko ia. Ka ko ʻene fili ʻana ko e lelei taha koe. Ke ke haʻu ki he portfolio ko ia. Te tau maʻu ʻe tautolu e meʻa ko ia. Ka ko e kiʻi fakatokanga ʻoku ʻoatu ʻe Sylvester. Ko ia. Ko e fengāueʻaki e haʻa tuʻi. Ē? Ko ia. ʻOku ʻi ai ʻenau faʻunga ʻanautolu ʻoku nau fengāueʻaki. Pea ʻe faingataʻa ʻaupito ki ha tuʻi ke haʻu ʻo fakasītuʻaʻi ha fokotuʻutuʻu haʻa tuʻi. Ko ia. Ē? Ko e tefitoʻi faingataʻa ia. ʻOku tau ako pē tautolu mei heni he fakamaauʻanga. Ko ia. He kapau te ke hopo tangi ki ha foʻi fakamaau, ko e fehuʻi ʻoku pehē. ʻOku ʻi ai e fakamaau ia ʻe ua naʻa na ʻosi loto ki he tautea ko eni. Ko ia. ʻOmai ange ha ʻuhinga lelei kiate au, pe ko e hā e meʻa te ke ʻuhinga ke ʻomai ke u fakasītuʻaʻi. ʻA e tuʻutuʻuni ko ia. ʻA e tuʻutuʻuni ʻa e fakamaau ʻe ua. Ko ia. Ko e palopalema. Pehē pē. Ko e hā leva ʻuhinga lelei ʻoku tau ʻave ki heʻene ʻAfio, ke ne fakasītuʻaʻi ha tuʻutuʻuni ʻa Tupou Nima. Ko ia. Ē? ʻA Tupou Ono. Ko e meʻa ia ʻoku ʻikai ke faingofua, pea ʻoku totonu ke tau fakakaukauʻi ia kapau ko e ʻave ʻetau tohi tangi, ʻoku ʻi ai ʻetau totoki ki ai. Pea kapau ʻoku ʻikai ke toe ha ʻuhinga ke tau lava, ʻoku ʻikai ke lava haʻatau Fale Alea ʻo fai fakalelei ko eni. Te tau kole leva ki heʻene ʻAfio, ʻoku fakatangi pē ʻo moʻoni. Ko ia. Kae ʻoua te tau haʻi atu ke ʻoatu mo e fuʻu kavenga lahi. Ē? Moʻoni. Tau ko e maʻamaʻa taha ko ē te tau ʻave ki heʻene ʻAfio ko e sai taha ia. Ē? Kae ʻoua tānaki ʻo tau ʻai ko ē tau heka he foʻi vaka ko ia, heka mai mo koe, heka mai mo koe, heka mai mo koe, pea tau ngoto tautolu teʻeki tau aʻu. Ko ia, ko ia. Ē? He ko e meʻa ko eni kapau ʻe sio e kakai ia ʻoku ʻi ai hano fakapolitikale, ʻe piki ia ki ai. Ko ia. ʻI ai ha lelei fakapolitikale ki he teuteu fili. Ē? ʻE piki ia ki ai. Ka hangē ko ʻeku talanoa mo Palōfesa Lafitani ki he ngāue, pehē mai foki fakakau e houʻeiki. Ko ia. Ē? Ko ia. ʻOku ʻikai ko e kau nōpele ʻo Fale Alea ʻoku tau ʻai kapau te tau fakakau. Ko e kau nōpele he ko e uho ia e ngaahi haʻa. ʻOku ʻikai ke tau talanoa tautolu ki loto Fale Alea. Ko ia. Ki he tohi tangi ko eni, ʻoku tau talanoa tautolu ia ha toe tuʻu mei tuʻa ke ʻofa mai ʻo liliu ʻa loto. He kuo pau ke tau fakamoʻoniʻi ʻe tautolu ko hotau Fale Alea, ʻoku ʻikai ke nau toe malava nautolu ke liliu ha kiʻi meʻa. Ko ia. ʻOku tau sio ki ai he ngaahi fehālaaki. Pea mahalo ʻe mokoi ʻa ʻEne ʻAfio. Ko ia. Ke toe tuku mai, kae ʻoua te tau ʻamanaki ʻo pehē ʻe tuku mai ha meʻa ke fepaki pea mo e tuʻutuʻuni ʻa Siaosi Nima. Ko ia. Ē? Ko ia. Naʻa lava mai pē ʻo fakahū mai ha kiʻi step, fakaava mai. Ē? Ko ia. Naʻa lava pē ʻo mātuʻutuʻuni ke kaveinga ki muʻa e Fale Alea ki heʻene ava pē. Ē? ʻO hangē ko e ngaahi tuʻutuʻuni ko ē ʻoku ne fakaʻamu ki ai. Ka ko e tuʻutuʻuni ʻene fiha ʻene ʻAfio mo e meʻa ʻoku fakaʻamu ki ai, ʻoku teʻeki ke lava mavivi ha kiʻi meʻa ʻe taha. Ē? He kapau ʻe ʻikai ke tau nofo tautolu fakaleleiʻi ʻetau fakavahe ke fair e anga ʻetau fakavahe, fakafofongaʻi hotau fonua ʻi Fale Alea. Tau fakaʻamu pē, mahalo ke tau tangi pē, tau pōtangi mo sio, ē? ʻOsi atu e taʻu. Ko ʻetau fetangiʻi mo ʻetau felauʻaki. ʻAlu atu e tama mo ʻene contract lau miliona, ʻalu atu e tama ka tau sio. Ka tau sio. Ē? Ko ia. Naʻa ko e meʻa ia ʻe hoko naʻa ku, he naʻe ʻi ai foki sasala mai naʻe ʻi ai e tuʻutuʻuni ʻa e tuʻi, ʻa e lau, ʻa e talanoa, tuʻi mo e palēmia mo e hā, he taimi ko ē naʻe fai ʻenau confidential puna. ʻO pehē naʻe fakatokanga ange e tuʻi ʻo fekauʻaki mo Lavu mo e ngaahi keisi ko ē ʻoku ʻefihia ai. Ko ia. ʻI heʻene taimuʻa mai ko ē he paati ko ē ʻa e peki ko ē pe ko e hā. Ē? Ko ia. Ka ko e ʻiloa pe ko e hā e ʻuhinga, pe ko e moʻoni. Naʻe fai e talangataʻa, ka ko e haʻu foki e fakamatala ko ē mei he tokotaha ʻoku fakafepaki ki he palēmia. Ko ia. Ē? Ko ia. Ka tau tokanga ʻaupito ki he ngaahi meʻa pehē ʻene haʻu, ka ko e sasala mai pē ʻoku tau talanoa ki ai. Ka tau fakakaukauʻi. Ka ko e tohi tangi ko eni Sylvester, ʻoku ʻikai ko ha meʻa faingofua. Ko ia. Kuo pau ke nofo hifo, fakakaukauʻi fakalelei, pe ko e hā e meʻa ʻoku malava ke hoko. Ē? Ko ia. Ka ʻoku sai pē ʻoku kei talanoaʻi pē tohi tangi mo e kakai ʻoku tui ki ai, ka ʻoku fakaʻofoʻofa. ʻOku poupou e Loʻau ki ai. Ko ia. Ki he meʻa ko eni, he ko e faingamālie eni ke fakaʻaliʻali mai he kau nōpele ngaahi haʻa. He ko nautolu ʻoku ʻi ai e kakai. Ko ia. Ē? Pea ʻoku ʻasi pē mei he ʻaitolo, ʻoku taki muʻa atu ko e nōpele ia hono vahe, kuo ʻosi vela māfana e vahe ia. ʻA e kolo ia. Ē? Ko ia. Pea ke fakaʻuta leva kapau ʻoku pehē kolo ʻe ua ʻo e vāhenga ko eni. Huanoa ka ʻosi mai e kolo ki ai, ē? Ko ia. ʻE tā ai pē miliona ia he pō pē taha. Ko e meʻa lahi ia. Pea ʻe lava leva ʻo fakapatonu ʻo ivi e kakai muli ki honau vāhenga. Ko ia. ʻO hangē ko e tofu pē ko e meʻa ko eni he ʻaitolo. Ē? Fakapatonu ki he ivi honau vāhenga, ka ko e ʻikai ke mahalo kuo tau ʻosi lahi ʻaupito fai lotu ʻi Tonga ke tau hao kātoa ai, ē? Ko ia. Ka ʻoku tau hala kovi he ngaahi feituʻu ʻe niʻihi, ka ko e fakapatonu ko e ivi ē. ʻOsi ē, e meʻa ē, nau talanoa tautolu he valitā Sylvester. Ko ia. Lī e paʻanga ki he puleʻanga ke tokoni ki he valitā. Ka ʻoku ou ʻofa pē ke nau poto ke nau toʻo mai pē Tuʻasila ka taha valitā ko nau valitā ke ʻalu atu. ʻO ʻalu atu pē silini ia ki ai. He ko e fasiʻisiʻi pē kolosi holo paʻanga he nima. ʻIo, he ko e ngāue foki kau kepitolisi, ʻe ʻai pē ha kiʻi tupu. ʻE pē ha kiʻi tupu hili ʻo lunga. Kapau ʻoku toka 100 e valitā ki ai pē ha 50, 150. Naʻe hū mai ko e ngaahi meʻa pē ka hili ko ia, ko e fetuʻutaki ia, lava lelei e ngaahi kōmiti ia ʻo fai fakatonu. Ē? Nau maʻu ʻe nautolu. Ka ko e talanoa foki Sylvester. Ko ia. ʻI ha faʻahinga founga te tau kiʻi taimi ia ʻo sio fakalelei ki heʻetau ngāue. Ngāue. Ē? ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha taula ia fefeka ange ka ko e puleʻanga fakavahe. Fakavahe. Ko ia. Pea ko ʻene ʻosi ko e puleʻanga fakavahe, te tau toe sio holo pe ko e hā e meʻa ʻoku tau toe fiemaʻu pe ʻikai. Ko ia. Ē? He ʻoku ʻikai ke u toe tui au ʻe ʻasi ha meʻa ʻoku tau fiemaʻu, kiʻi meʻa siʻisiʻi pē. Ko ia. Ē? Ka kuo pau ke tau loto lahi, ke tau ʻave ha kakai lelei ki Fale Alea. Fakamaʻa hotau Fale Alea he ko e tefitoʻi palopalema ia. Ko ia. Ē? Ka ʻalu atu ha kakai ʻoku nau tauʻatāina mo nau tui ke fakaleleiʻi ha fehālaaki ʻoku tau laka ki ai. Ko ia. Ē, ko e meʻa ia ke tau pau ta fakaʻamu pē ta polokalama ʻoku loto fie tō ha taha ke fanongo ki ai mo fakakaukau. Ē? Ka ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻoku tui tatau pea mo taua. ʻI he polokalama, he ʻoku ʻikai ke nau toe sio ki ha faʻahinga meʻa, ē? He ʻikai ke solova ia he meʻa ʻoku fakapaati mo e meʻa. Ka hala fakalelei. He ʻikai lava ko e pango e fakapaati ko e nofo he fakapolitikale. Pea ʻikai lava fakapolitikale ʻataʻatā ia fakalelei e palopalema mo e tau fia ai. Ē? Ka ʻoku ʻikai ke toe mole ha taimi he talanoa ki he huʻunga e palopalema ko ia. Tau talanoa tautolu ki ha meʻa ke tau langa hotau fonua ke tau laka ki muʻa. ʻOku pehē foki he kiʻi niʻihi ē Palōfesa, ko e kapau ʻe fai ʻetau tohi tangi ko eni ke toe fakafoki pē ke fili mai he tuʻi e palēmia. ʻOku nau pehē nautolu ko e sio lalo eni pea mo hono tuku hifo e kakai, he naʻe feingaʻi ʻa e liliu he fuʻu taʻu lahi. Ka ʻi hono toe feinga ko ē ke toe toʻo ʻa e, ʻo toe fakafoki ki he tuʻi, neongo ko e meʻa kehe ia pe ʻe lava pe ʻikai. Ka ʻoku nau pehē nautolu ia ʻoku nau fehuʻia ʻoku hangē ʻoku ʻi ai ʻoku fai ha sio lalo ki he kakai. ʻOku anga pehē pe ʻoku ʻikai ke ofi ai ʻa e fakakaukau ia. Ka ko e ʻuluaki meʻa ke tau, ʻoku ʻi ai e talanoa e kau pālangi, ʻoku tau pehē ke tau sio muʻa he moʻoni, ē? Realistically. Ko ia. Ko ʻetau liliu, ko ʻene sai pē liliu, ka ko ʻetau liliu ko e hā? Ko ia. Ē? Ko e meʻa ʻoku ou ʻai ki he ʻaho ni ko e puleʻanga ʻe ua tolu, ʻoku ʻikai ke lava he liliu ia naʻa tau fakakaukau ia ʻo fakahā mai ha kiʻi meʻimeʻi mamata ki he fonua. Ē? ʻA ia ko e meʻa ko eni ē fakatefito ke tohi tangi ko eni. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻa e fonua ʻe mole. Mole, ko ia. Ē? Naʻa ke pehē ʻe koe, naʻa ke ʻalu mo hoʻo tangai ʻo laka ki muʻa. Pea ke pehē ʻoku ʻikai ke toe foki, ʻalu atu e taha kotoa pē ʻo fā taha hoʻo tangai ʻo ʻave. Taʻeʻilo ko e hā e meʻa naʻe ʻi loto. Ko ia. Ko e ta palopalema ko eni ʻoku tau lau ki ai, he ʻoku tau ʻaʻau hake tangai ko eni ʻi loto, ʻoku tau fehuʻia meʻa lahi. Ko ia. Ē? Pea ʻoku tau pehē leva, ʻoku fakaʻofoʻofa pē hono toʻo ʻo e liliu. Pea ʻoku mei he tau toe kiʻi tuʻu ʻo fakaleleiʻi. Ko ia. Pea tau toki ʻalu. ʻOku ʻikai ko e meʻa ko eni ko e faʻahinga talanoa naʻe foaki mai ʻe Siaosi Nima ʻa e mafai ki he kakai. Ko e foʻi talanoa loi ia ʻoku totonu ke toʻo ʻaupito meia tautolu. Ko ia. Ko e meʻa naʻe foaki mai, ko hono fakalahi hotau kau fakafofonga, ʻo tau maʻu ha faingamālie ke tau fili e puleʻanga, tokolahi feʻunga ki he puleʻanga, tokolahi ka ko e faingamālie ko ia ʻe ʻomai Fale Alea. Ko ia. He ʻikai ke ʻalu atu koe ke ʻalu atu ʻo pule ʻa ʻOniu ʻi Fale Alea. Ko e faingamālie, ko e possibility. Ko ia. Ē? Ko ia. Ke ʻomai ha puleʻanga ʻo kapau ʻoku loto taha ki ai e kau fakafofonga. You can do it. Ko ia. Ē? Ka ʻoku ke sio ange, te tau loto taha ki ha meʻa ha ʻaho, hala. Ko ia. ʻOku ʻikai ke pehē, ko e hā e ʻuhinga naʻe ʻomai ai ʻe Siaosi Nima e meʻa ko eni, pea ʻosi ko ia ʻi heʻene interview. Sylvester. Ko ia. ʻOku folofola ia ai, ʻoku teʻeki ke maʻu ʻe Tonga e kakai ke fai ʻaki e liliu. Ko ia. Ko e meʻa ē ke tau toe fakakaukau. Pea ne pehē mai, pea ke pehē mai leva naʻe tuku atu kia koe. Ē? Ko ia. ʻOku ne tala mai ko e kakai ke nau fai e ngāue ko eni ki he liliu ʻa naʻa ne tuku mai e mafai ke tau ko e tau toe fakakaukau pea tau fokotuʻutuʻu fakalelei ʻetau ngāue. Naʻe ʻikai ke ne ʻomai ia ke tau tū mo lele. Ko ia. He ko hono ʻuhinga he ko e interview kotoa pē ʻoku folofola ai, ko e opposite ia ʻoku ne tala mai. Ko ia. Ē? Ko e folofola, ʻoku teʻeki ke tau maʻu ʻe tautolu ha kakai. Naʻe ʻikai ke puli ki he fuʻu kakai ia ko eni. Ka ko e folofola ʻa e tuʻi, ʻoku ʻikai ke tau maʻu ʻe tautolu ha ʻatamai lelei ke tataki ʻaki e fonua. Pea ko e meʻa pē ʻoku tau sio ki he ʻaho ni. Pea ʻofa pē ʻe ʻomai ha kakai feʻunga ke nau hanga ʻo toe tataki mo toʻo e foʻi pulu ko ē ʻo e liliu naʻa tau fai ʻo toe leleakiʻi fakalelei. Ko ia. Ko ʻetau fakaʻamu ia, ʻe Sylvester. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia, ko e ō mai pē ʻo toʻo e foʻi pulu, ʻoku ʻikai ke ʻilo koe pe ko e hā koā e pulu ke lele ki ai. Ē? Ka ko e foʻi pulu naʻe tuʻu ia mo e fakamaau laini ka ke lele ko e tataʻo, ʻo ʻikai ke lau ia, ko e pulu ʻoku fai ʻaki e vaʻinga. Ē? Ko e meʻa ke tau tokanga ki ai mo tau ʻalu ʻetau fakakaukau ke toe kiʻi maama ange, mo kiʻi fālahi ange, ke tau sio ki heʻetau ngāue, kae ʻoua ʻe ʻomai e ngaahi fakakaukau ʻe sai pē ki he niʻihi. Ē? ʻE sai pē ia ki he kau lele pulu, ʻa e foʻi timi ko ē vaʻinga. Ko nautolu pē sai ki ai. Ē? Ka naʻe ʻikai ke, ko e foʻi pulu, ko e foʻi pulu ʻa e fonua. Naʻe ʻomai. Ē? Ka ke tā mai ko ē naʻe ʻatu kia koe. Ē? ʻA ē naʻa ta talanoa ki ai ko e ngaahi fonua ko eni naʻa nau teke socialism mo e hā fua, mo e hā fua. Nau mate hela pē ʻoku teʻeki ke lava ʻo nau maʻu ha ʻīmisi, pe fakafekākeʻi fēfē ʻa e fakakaukau ko ē mo e fonua. Mo ʻene langa fakaʻekonōmika, mo e hā fua, mo e hā fua. ʻOku ʻikai ke lava pē he pulu fakapolitikale ʻo leleakiʻi ha fonua. Hala ia. Kuo pau ke ke toe sio, pe ko e hā e ngaahi kavei ʻo e fakalakalaka ʻoku ke lele mo ia. Ē? Ka ʻoku ou fakatauange pē Sylvester, ʻoku mahino atu e tatali ki he fehuʻi. Moʻoni lahi. ʻOku fakamālō atu e Palōfesa ki he talanoa ko ē kuo ta fakahoko he ʻaho ni. Pea ʻoku ou tui ko e lava ia ʻeta talanoa ki he ʻaho ni. Kuo ʻosi ta lava kava mai ngaahi meʻa lahi tautautefito ʻeta fakaako. Naʻa ta meimei nofo ai konga ʻuluaki pea ta toki fakafelāveʻi mai ki he ngaahi tafaʻaki fakapolitikale. Ka ʻoku ou ʻoatu pē faingamālie fakaʻosi ko eni ke fakamāʻopoʻopo mai ha faʻahinga meʻa pē ʻoku ke loto ke toe fakamamafaʻi mai ki hotau kāinga, kimuʻa ke ta māvae he hoʻatā ni. ʻE Sylvester, ko e tefitoʻi fakakaukau ko ē ʻoku ta nofo ai ke ʻofa mai ke fokotuʻu e puleʻanga fakavahe, ē? Ko ia. Ki he, ko e taʻu ʻuhinga pē taua he ko e kakai ia ʻe nofo ai. Ē? Ko ia. Pea ʻe siʻisiʻi e tuhu ia ki he puleʻanga lahi. He te nau lava pē nautolu ʻo ngāue ʻi honau vahe ʻa nautolu pē. Ko ia. ʻIkai ke toe fai ha fetuhuʻaki ia. He ʻoku ʻi ai ʻa e tūkunga pau nau nofo ai. Ko e ua pē ke kiʻi fakafāfālahi ange ʻetau sio ki he ngaahi meʻa ʻoku fetaulaki mo hotau fonua. Kae tautautefito ko e kole ki heʻetau kakai ako ke toe fakakaukauʻi fakalelei ange muʻa ʻetau ngāue. Ko ia. Pe ko e hā ʻoku hangē ʻoku ʻikai ke ʻuʻuku ki muʻa. He ko e meʻa pē te u fakamanatu atu ē, ko e fuʻu sino ngāue fonua ko e toko 5000 tupu, ko e kakai ia. Ko ia. ʻOku nau ngāue e fonua. Pea heʻikai ke ke ʻalu koe ʻo fai e ngāue e fonua ʻi ha loto ʻoku totonu pe te tau palopalema. Ē? Ko ia. Ko e ʻalu koe ʻo fai e ngāue e fonua pea ke toe ʻalu koe ʻo helekuti holo ai ʻo kākā. Ko ia. Tau palopalema lahi. He ko e tuhu ia ʻa e taʻu tuhu ki ʻolunga. Ē? Ko ia. Tuhu ki he sino ngāue pe ʻoku nau fai fakalelei e ngāue. Pea ko koe ia mo au ʻoku ngāue he sino ngāue puleʻanga. He kapau te ke fai hala ai, ʻo ke ʻilo lelei hoʻo fai hala, fakaponi mo e hā fua, ke lava sisitemi ia ʻo ngāueʻi, Sylvester. Ko ia. Ē? Ko ia. Neongo ai kapau ʻe hāʻele mai ʻa ʻEiki ia mo ha ʻāngelo ʻo pule, ʻo palēmia. Ke lava ia. Ko ia. Ē? He kuo ke ʻosi kākā pē koe mei manava. Ka ko ʻetau ngāue, ko e meʻa ʻoku tau fakamahuʻingaʻi ai ke tau talangofua ki he lao. Ko ia. He ko e meʻa pē te ne fakatatau ʻeta fiemaʻu ki ha lelei ʻa e fonua. ʻIkai toe lava ai ha meʻa. Nona. He ʻikai lava ai haʻo tala atu ʻoku ou ʻofa ki he masiva. ʻIkai ke lava ai tala atu tokoni kia hai mo hai. ʻIkai ke lava ia. Hoʻo talangofua pē au ki he lao, pea ʻoua fai pea ngāue lelei ngaahi sino ko ia. Toko 1 kilu pē hotau kiʻi fonua, Sylvester. Ko ia. Ē? Tau talanoa tautolu he palopalema Nuʻusila mo ʻAositelēlia mo fē fua. Kiʻi toko 1 kilu pē. Ka ʻoku hangē ko ʻeta lave, Sylvester, ko e moʻoni ko e fakasōsiale naʻe tō ʻaki ʻo faʻu ʻaki hotau sōsaieti, ʻoku tau kei pehē pē tautolu ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Ko ia. Ē? ʻOku tau kei pehē pē tautolu ʻo aʻu ki he ʻaho ni. He ko e meʻa ia ʻoku neongo pē ʻetau moveuveu mo e meʻa ko ia ka ʻikai ke ʻalu ki ha tuʻunga. Neongo naʻa tau tutu ka kuo aʻu pē kakai ia maama. ʻO nau sio mai pē ko honau fatongia ko ia naʻe fai. Ke nau laiki e fonua. Ko hai naʻa ne ʻoange fatongia ko nautolu? Ē? Mo totonu ko ia ke nau laiki e fonua. Ko e meʻa ʻoku tau siosio ki he ʻaho ni. Pea ko e meʻa ʻoku ou loto ke fehuʻi he Tonga kotoa. Kamata mei he tauʻatāina ko eni ke ako. Kuo lelei hoʻo tauʻatāina ko ē ha kuonga. Hala. Tauʻatāina ke ke lotu ʻo pati ke ʻalu Mosilemi ʻo pūlou holo kae ke ʻasi mai ha mata, ʻo ʻasi pē mei ho mata. Ē? Tauʻatāina ʻaʻau, ʻoku ʻi he konisitūtone. Ē? Ka ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ko e totonu pē ke nau kiʻi ʻekeʻeke pehē, pe ko ʻenau pōpula ko ā ki hai. ʻA e kakai ko ē ʻoku nau ʻi ai pōpula. Ka ʻoku ou fakatauange pē ʻe meʻa ko ē, ʻe Sylvester, ko ʻemau kiʻi ngāue ko eni mo Loʻau, ko hono feinga pē ke hulu atu e ngaahi maama naʻa tau maʻu. Ke fakakaukauʻi ʻaki hotau kahaʻu. Ē? Ke tau fakakaukau ʻaki hotau kahaʻu, pea mau fakamaʻutu mau ko e kiʻi ngāue ko ia. Pea mau ʻamanaki pē ʻe ʻaonga. Ko e meʻa ia. Ka ʻoku hangē ʻoku tau ʻaluʻalu māmālie pē ke tau toe siofi lelei ʻetau fiemaʻu. Ē? Ka ʻoku tau fakatauange pē te tau luelue pehē pē ki he kahaʻu mo tau sio ko hotau hala ʻoku tau luelue ai. Tauʻatāina pē Tonga kotoa ki haʻane sio, ki haʻane tui, ka ko e meʻa kehe, ho tauʻatāina ʻaʻau mo e fonua. Ko e tauʻatāina, ko e meʻa kehekehe ʻe ua. Ko e tauʻatāina fakafoʻituitui ʻaʻau, ʻoku ʻikai ko e tauʻatāina ia ʻoku talanoa ki ai e fonua. Talanoa e fonua ia ki hono ivi fakapaʻanga, hono ivi fakasōsiale ke maau mo melino, hono ivi fakapaʻanga ke fua ʻene ngāue. ʻOku kehe ia mei hoʻo fiemaʻu. Pea ko e ʻuhinga ʻeku fakatokanga atu ko ē talu ʻeta faʻa polokalama. ʻOua te tau talanoa tautolu ki he kakai he ʻoku ʻikai ke tau ʻilo tautolu pe ko e hā e foʻi meʻa ko ia. Ē? Talanoa ko ē kia koe mo au. Ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai. Pea ʻoku ʻalu pē taimi Sylvester, mo tau sio lelei ki he meʻa ko ia, mo ʻetau ngaahi polokalama kehekehe mei he kakai kehekehe. Ka ʻoku tau fakamālō hono kei sponsor ʻetau ngaahi polokalama ke tau malavelave ai ʻi he platform ko eni, he fungavaka ko eni, ka ʻoku tau ʻamanaki pē ʻe ʻaonga ki hotau kakai, he ko e ʻuhinga ia ʻetau nofo ʻo fakafaingamālie e pōtalanoa ko eni. ʻOku ʻikai ke tau kole fakamolemole pē naʻa ko e hā leva e tapa ki tuʻa. Loto mamahi mai ha taha ka taki pō ʻai ho lotu ke lahi. Ē? Pea ke nofo pē mo e meʻa ke tau melino pē, talanoa melino pē ʻo fetalanoaʻaki. Kae ʻoua ai ke tau ʻalu ha faʻahinga meʻa ʻoku tau fekoloʻaki. ʻO muʻomuʻa mai fehiʻa he mahino. Ē? Ka ʻoku ou fakatauange pē Sylvester ha taimi fiefia ki heʻetau polokalama, pea mo hokohoko atu ki he kahaʻu. Mālō ʻaupito. ʻIo, mālō ʻaupito e Palōfesa ʻInoke Huʻakau. ʻA e faingamālie ko ē ʻaho ni pea mo e talanoa mahuʻinga ko eni kuo ke hanga ʻo ʻomai ʻi heʻetau polokalama ko eni hoʻatā ni. Fakamālō atu ki he kāinga fanongo, mo hoʻomou muimui mai heʻetau polokalama. Fakafiefia ʻaupito e vakai atu kiate kimoutolu ʻoku mou fonu ʻi loto ni ʻo muimui heʻetau polokalama mo fanongoa. Toe fakaafeʻi pē kimoutolu ki he polokalama talanoa ako mo politikale, pea mo Palōfesa Huʻakau ʻi he ʻosi ʻa e uike ua mei heni, ʻosi e uike kahaʻu, te ma toe foki mai he uike hoko, hangē ko ē naʻa ne fakahā atu, ʻoku ma polokalama fakauike ua, pea mo e Palōfesa, pea mei he ʻUnivēsiti ko Loʻau. Fakamālō lahi ki he ʻUnivēsiti ʻo Loʻau, ko e ʻuhinga ko e kei faingamālie e ngaahi talanoa mo e ngaahi faleʻi ko eni ʻo tau ʻinasi ai ʻi he uike kotoa pē. Hangē ko ʻeku faʻa fakahoko atu pea mo Palōfesa Lafitani he Mōnite kotoa pē, pea mo Palōfesa Huʻakau ʻi he ʻosi uike ua kotoa pē ʻoku fakahoko ai ʻema polokalama. Fakamālō lahi atu ʻaupito ki he ngaahi kautaha kotoa pē ʻoku mou tokoni mai ʻo faʻa sponsor ko eni ʻetau polokalama ke lava fakahoko atu. Mālō ʻaupito ʻInoke, ka ta māvae ai ka toki vakai heʻeta polokalama hoko, kae fakahoko e fanga kiʻi tuʻuaki. Mālō Sylvester, ʻofa atu. ʻIo, ʻofa atu. ko e lava foki ʻetau polokalama ki he ʻaho ni, pea ʻoku fakatauange pē kāinga, naʻe ongo lelei atu ʻetau polokalama ki ʻapi na. Ko e kiʻi fanongonongo pē eni ia ke fakaʻosi ʻaki ʻetau polokalama he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai e kiʻi fiemaʻu leipa. Tokotaha leipa, ko e foʻi tokotaha pē eni ʻoku fiemaʻu he taimi ni. Mou ʻilo pē foki kei lockdown ia ʻOkalani he taimi ni. Ko e fanongonongo pē eni ia ki ʻOkalani ki Nuʻusila ni. ʻOku lolotonga fai foki e lockdown pea takitaha nofo hono ʻapi, ka ʻoku ʻi ai ʻa e kiʻi fiemaʻu leipa ko e foʻi tokotaha ke ke ngāue ʻi he feituʻu ko eni ko Albany. Ko Albany ʻoku tuʻu ia ʻi North Shore, kapau ʻoku ke nofo ofi holo ai, pea ke toki telefoni mai ki he 021 205 0607. Ko e ʻuhinga ke lava ʻo fakatalanoa mo koe ki he fiemaʻu ko eni, fiemaʻu ha tokotaha ke ngāue leipa ʻi he feituʻu ko eni ko Albany, ko e totongi paʻanga ʻe 20 ki he houa. Pea ʻoku ʻikai ke fuʻu ʻiloʻi hono fakaikiiki, ko e hā e lahi hoʻo ngāue, ka ʻoku ou tui te ke ngāue kakato pē ʻi he uike, ʻi he taimi ko eni ʻoku fiemaʻu ai ʻa e tokotaha ngāue ko eni. Toki fetuʻutaki mai, ʻo kapau ʻoku ke faingamālie. ʻOku fakamālō lahi atu pē ki heʻetau kau sponsors, ʻe toki fakahoko atu ʻetau polokalama hoko ʻi he hoko ʻa e fitu, ko e polokalama faka-community ia, ko e Langa Fonua ʻa Leimātuʻa ʻi muli. Kae ʻoatu e fanga kiʻi tuʻuaki ko eni, pea tau toki māvae ai ʻi he houa ni. Mou meʻa ā. Ko ʻetau pehē pē South Pacific Loans, pea ke manatuʻi leva ko Sitaleki Tupou ia, pea mo e kautaha ʻo e fakamoʻui, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko South Pacific Loans. Ko e kautaha eni kuo laui taʻu ʻenau tokoniʻi ʻa e kāinga Tonga mo Pasifiki loto ʻAokalani, Nuʻusila. ʻOua naʻa ke tuku ke ke fuʻu faingataʻaʻia mo lōmekina koe ʻe he ngaahi moʻua mo e pila kehekehe lolotonga ʻetau fefaʻuhi mo COVID-19. He kuo ʻosi fakanaunau kakato ʻa e South Pacific Loans ke nau tokoniʻi koe ʻi he faʻahinga taimi pē ʻoku ke fiemaʻu sēniti ai, ki haʻo kavenga fakafāmili, kavenga he lotu, fiemaʻu sēniti ke ʻalu ki Tonga, pe ko e hā pē haʻo fiemaʻu sēniti fakavavevave. Ko e South Pacific Loans pē te ne lava ke ne tokoniʻi koe. Ka ʻoku ʻikai ke ke tui mai, pea ke toʻo leva hoʻo telefoni ʻo ke taila ʻa e fika ʻo e fakamoʻui, 0800 88 98 88. Pe te ke aʻu tonu mai pē ki homau ʻōfisi ʻi he fika 22 ʻo e Cavendish Drive ʻi Manukau, pe ko e ʻōfisi ʻi he fetaulakiʻanga ʻo e Mount Wellington Highway pea mo e Penrose Road ʻi Mount Wellington. South Pacific Loans ʻi he 0800 88 98 88. Ko e fanongonongo eni ia mei he kautaha Faustina Construction ʻi he kāinga Tonga ʻo loto Salt Lake City. Lolotonga ʻetau fefaʻuhi pea mo e mahaki fakaʻauha ko e COVID-19, ʻoku kei loto fiefia pē ʻa e Faustina Construction ke kei hokohoko atu ʻemau ngāue ʻofa he faʻahitaʻu momoko ʻo e taʻu ni ki hotau kāinga Tonga ʻi loto Salt Lake City. Kuo mau fakahoko foki e ngāue ʻofa ni ʻi he taʻu kotoa pē, ʻo lave monū ai e ngaahi community kehekehe, pea pehē ki he ngaahi ʻapi siasi Tonga ʻi he vāhenga Utah. Lolotonga e taʻu ʻe 20 tupu kuo mau ngāue langa ai ʻi he Utah State. ʻOku anga pehē ni leva e ngāue ni, te ke fua pē ʻe koe ʻa e ngaahi fakamole kotoa pē ki he nāunau ʻe fakaʻaongaʻi ki hoʻo ngāue, pea ʻe fakahoko leva ʻe he Faustina Construction ʻa e ngāue leipā maʻau, ʻikai ha totongi, ʻo tatau ai pē ko e hā e faʻahinga ngāue langa ʻoku ke fiemaʻu ke fakahoko. Mei he ngāue sima driveways, basement pe step, sidewalk, pehē ki he langa haʻo deck, retaining walls, landscape, pe ko e hā pē ha faʻahinga ngāue langa ʻoku ke fiemaʻu ke mau tokoni atu kiate koe lolotonga e faʻahitaʻu momoko. ʻOua naʻa ke faingataʻaʻia he fetuʻutaki mai pe taku ʻoku mau sanitunua, he ko e fai pē ʻi he loto ʻofa mo e fie tokoni maʻau, pea ke ʻinasi hotau kāinga Tonga ʻi he fiefia ʻoku aʻusia ʻe he ngaahi community kehe ʻi he ngāue ʻofa ʻoku mau fakahoko. ʻOku hounga ki he Faustina Construction e ngaahi tāpuaki e moʻui ʻoku tau ʻinasi kotoa ai, pea mo e fakatauange ke kei ʻoʻona pē ngeia mo e lāngilangi he kihiʻi ngāue ʻoku tau lava ke fakahoko. Kapau ʻoku ke mahuʻingaʻia ʻi he ngāue ko eni, telefoni mai leva ʻo lea kia Sione ʻAkolokotonga ʻi he 801 425 5600. 801-425-5600 ʻi he Faustina Construction. Ko e ongoongolelei eni ia pea mei he kautaha ʻave uta ki Tongatapu pea mo Vavaʻu ko e Tauʻatāina Freight. Kāinga Tonga ʻo loto Aotearoa, ʻoku fiefia mo loto māfana maʻu pē ʻa e Tauʻatāina Freight ke fai fatongia maʻau ʻi hoʻo ʻave uta ka hoko ki Tongatapu pea mo Vavaʻu. Hangē ko ha ʻave haʻo koniteina, pasi, loli, katapila, pe ko ha faʻahinga meʻalele pē ʻi ha faʻahinga saisi pē. ʻAve katola, talamu, puha, nāunau fale, ʻaisi, pe ko ha faʻahinga nāunau langa. Ko e Tauʻatāina Freight pē taha te ne lava ke ne fakatauʻatāinaʻi koe ʻaki ha totongi mātuʻaki fakatuʻi. ʻOku ʻikai ngata heʻemau ʻave uta ki Tonga, ka ʻoku mau toe ʻomai foki mo e koniteina meʻakai ʻaisi tuʻo taha ʻi he māhina kotoa pē mei Vavaʻu pea mo Tongatapu. ʻOku kei hokohoko atu pē foki ʻemau ʻave taʻetotongi hoʻo katola ki Tonga pea mo Vavaʻu. Pea ʻoku paʻanga pē 4,800 ʻa ʻemau koniteina ki Vavaʻu ʻi Nōvema pea mo Tīsema. Pea ʻoku malava ke mau tiliva atu ha faʻahinga puha pē ʻi ha faʻahinga lalahi. Pea kapau ʻoku ke fiemaʻu talamu kaumeʻa, ʻoku te fie laka ka ko e talamu. Te mau tiliva atu pē haʻo puha pe talamu ki ho ʻapi, ke ke faʻo fiemālie ai hoʻo uta, pea te mau toe pick up hoʻo. ʻOua naʻa ke fakakaukau ko haʻaku talaihanga mai. Ka ke haʻu tonu mai muʻa ʻo ke kiʻi ʻahiʻahiʻi ʻemau sēvesi. Pau, ʻofa, fietokoni, pea lotoʻi fakafakamafola. Fetuʻutaki mai leva ki he fika telefoni 021-261-7537 ʻo lea kia Sēmisi Tauʻatāina. Pe te ke aʻu tonu mai pē ki homau ʻiate ʻi he fika 5 Fairburn Road ʻi ʻOtāhuhu, ʻi he Tauʻatāina Freight. Tongan Records. Tongan Records. Yeah, the records. G-Flash. fakamaluʻaki mai ʻa e pō. Matea mai ʻa e anga siʻoku loto. My girl, you got my heart, we'll never be apart. My one and only love, let me hold you in my